ʻIo. Tatau he melino. ʻIo. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, taunoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. ʻOiauē, ʻoiauē, taunoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Hala manga ono he ko au ē, ko siʻete haʻuhaʻu noa pē, ʻo tali ko au kiate koe, ʻo tali ko au kiate koe. ʻOiauē, ʻoiauē, taunoa e funga Saione, ʻa e tangata naʻe ngali mo koe, ʻi he vahevahe ʻo e kelekele. Tupai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa hulu ia. Tupai mai kia ʻAlosehina, ʻalu ā koe ʻo faʻiteliha, kae tuku ke u fua hoʻo hia, ke mahino koe ʻofa hulu ia. Toe, toe, toe. Toe, toe, toe. Mālō, mālō. Mālie, mālie. Mālō maʻu e ʻaho ni. Pea ʻoku fakafiefia foki e ʻaho ni, ke tau toe aʻu mai ki he efiafi ʻe taha ʻetau polokalama Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. ʻOku ou kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻoku faʻa ngāueʻaki ke ʻatā muʻa e faingamālie he efiafi ni ke fakahoko atu ʻetau polokalama angamaheni ko eni, ʻoku faʻa fakahoko atu mei heni ko e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Muli. Fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā Talakai mo ʻAfisipa, fakatapu atu kia Tuʻivaihoi pea mo Uho, kae ʻumaʻā Haʻa Takifonua. Pea pehē foki kiate kimoutolu kotoa pē kāinga Leimātuʻa, tatau pē ʻi muli ni, pea pehē foki ki Vavaʻu na, ʻoku mau fakatapu atu kiate kimoutolu kae ʻatā ke fakahoko ʻetau polokalama. Tau ngāueʻaki pē ʻetau founga angamaheni ke fakahoko haʻatau lotu, tau fakaafeʻi ʻa Keneti ke ne fai mai haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Mālō, tau lotu. ʻOtua Māfimafi ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻAfiona. ʻEiki ko e fiefia, ko e fiefia ʻemau moʻui he houa ko eni. Mau felōngoaki he ʻata he ʻea, ko e finangalo pē ʻo e ʻAfiona. Mau fakafetaʻiʻanga ia ʻEiki, ko e ʻomi ʻa e ʻaho lelei maʻa kimautolu. Mau fononga ai he fiefia ʻo e moʻui. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, ko e mahino atu kimautolu ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona. Tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku hā ia ʻia Fotu. Pea kia Talakai mo ʻAfisipa. Tauhi ʻa e ʻAfiona ʻoku hā ʻia Tuʻivaihoi. Mo e kau tauhi fonua ʻo homau kolo tupuʻanga. ʻEiki, kau faifekau. Ngaahi potu siasi kotoa pē homau kolo tupuʻanga, pea ki he ʻōfisa kolo. Mau hiki atu pē ʻEiki ki he ʻAfiona. Nautolu maʻu lakanga, Kōmiti Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻi Leimātuʻa. ʻEiki, mau fakafetaʻi he ui tangata ʻa e ʻAfiona. Ko e fiefia he efiafi ni ʻEiki. Ko e ʻuhi ko kimautolu eni ko ke finangalo, ke mau fakakakato e fatongia ʻo e pō ko eni. Hallelujah. Kole ʻEiki, ʻomi e nonga, ʻomi e fiefia. Mālō. Fiefia moʻui naʻa mau ke ʻomi kimautolu mei he fonua, fonua ʻoku mau ʻulungaanga ko e fonua māfana. Fonua ko e talanoa he ngaahi meʻa ko e maʻu ai pē ʻemau fiefia. Ko e mau fakaʻamu he efiafi ko eni ʻEiki. Mau fiefia koeʻuhi ko e kiʻi fakalelei fai ka Lemani. Ko ia e ʻutaʻanga e feohiʻanga langa fonua mei muli. ʻIo. Ia Sāteki. Mau fiefia mau kau fakataha mo tamaioʻeiki. ʻEiki, ʻAmipasitoa. Fefine, mau kau fakataha ʻi he ngaahi fatongia ʻo e pō ko eni. Mālō. Mau faifekau ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, pehē ki ʻAmelika ni, mau kau fakataha. Fatongia. Mālō. Mau hiki atu ki he ʻAfiona. ʻEiki, ʻilonga meʻa te mau fou ai he pō ko eni, tuku pē muʻa ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona, he ngaahi lea, he ngaahi fakakaukau, he talanoa te mau fai. ʻAi tāpuekina mai ʻEiki Sylvester, pea mo e fakakoloa ʻo mau fatongia, mo e pukepuke ʻa e kula. Mau tui, koeʻuhi ko e uho ia ʻene moʻui, ʻofa ki homau kolo tupuʻanga. Hangē ko e folofola ʻEiki, ko e meʻa pē ʻilo ai kimautolu, kapau te mau feohi. Moʻoni. Mau muimui atu. Meʻa te mau fou ai he pō ko eni ki langi. ʻIo. Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Keneti, ʻe fai ʻetau lotu. Ko e hoko atu pē ʻetau polokalama, ka ʻoku, kimoutolu ko ia ʻoku mou kei fehuʻi mai ki heʻetau polokalama Zoom. Ko e link pē ena kuo ʻosi ʻoatu pē ʻetau peesi ko eni ko e Langa Fonua. Pea kapau ʻoku ʻikai ke ke lava hū ki ai, pea ke tohi mai ke u hanga ʻo send atu e link kiate kimoutolu ke mou hū mai. Tau kei fakaongoongo pē ke hū mai ʻa ʻetau kōmiti pea mei Leimātuʻa. Ka neongo ia te tau hoko atu ʻetau polokalama. Tau ʻoange faingamālie ki he ʻAmipasitoa, naʻa ʻoku ʻi ai ha fanongonongo pea mei he Kuini, pea mei Salt Lake City, te tau toki hoko atu. Mālō Melina. Mālō ʻaupito, faingamālie. ʻOku teʻeki fai ʻa e fakaʻaʻau ke tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi heʻene tauhi ʻofa mo e tauhi hao. Ko e meʻa ke tau ngaahi moʻui pea mo ʻetau ngaahi moʻui pea ʻikai ngata ai ka ko ʻetau ngaahi chapter ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani ʻa e fonua ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi heʻene ʻofa, fakafehokotaki ʻetau ngaahi fakaʻamu ʻo tau toe aʻusia e pō ko eni, fakamāfana mo fakafiefia ʻa e mamata ki homou ngaahi fofonga takitaha. Kae teʻeki ai ke fai lea, ʻoku hoko atu ai pē mo e kiʻi fakatapu ai pē kia Fotu, ki he houʻeiki, kia Fotu ki Leimātuʻa, pea pehē foki kia Talakai mo Sipa Tuʻivaihoi mo Haʻa Tauhi Fonua. Pea pehē foki ki he tangataʻeiki faifekau ʻo Leimātuʻa mo e kau tauhi lotu kotoa pē ʻi he ngaahi fungavaka kotoa ʻo e ngaahi siasi kehekehe. Neongo ʻetau kau ki he ngaahi fungavaka kehekehe, ka ʻoku tau taha pē ʻi heʻetau lotu mo ʻetau tui mo ʻetau falala ki he ʻEiki, ko ia pē hotau ʻEiki mo hotau ʻOtua. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, he ko ia foki ʻoku ne hanga ʻo fakalotoa Sylvester ke loto lelei kae kei fakafehokotaki kitautolu ʻi he uike kotoa pē. Tau nofo pē ʻo mamata mo tau fakaʻamu, tau ʻunaloto, ke aʻu ko e tuʻo taha he uike ʻi he foʻi ʻaho he uike, ʻoku hangē pē ko ʻoku tau look forward ke tau feʻiloaki, tau talanoa fiefia, pea tau vahevahe ʻetau ngaahi ʻilo mo ʻetau ngaahi ʻofa ʻi heʻetau tokoni ki hotau fonua mo hotau kolo tupuʻanga ko Leimātuʻa. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa, kia Keneti kae ʻumaʻā e tamai ko eni Sāteki, pehē ki he ʻinisipēkita polisi ki Nuʻusila, ko eni kuo ʻasi mai e faifekau ʻa Feinga, ko e tokoni sea foki ia, pea pehē foki ki he paipa ko eni ko ē mei he kepitolo ʻo Fafeʻao. Kae ʻumaʻā e taʻahine mei he hopoʻanga ʻa e Laʻā, taʻahine ko Vāsiti mo Kato Kakala. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā ʻa e kau pataloni mo e kau taki kotoa pē ʻo e ngaahi fehuʻiʻanga chapters ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa mei muli. ʻOku ou lele mai foki he efiafi ni naʻa ku telefoni atu fetuʻutaki ki he taʻahine kuini ʻo kole ha kiʻi appointment. Pea naʻe toki maʻu e appointment ki he houa efiafi, pea tā atu ʻo fakahoko mai he kuini, heʻikai ke ʻi ai hano faingamālie ke meʻa mai ki heʻetau Zoom he pō ni, ka u fakahoko atu pē hono ʻofa mo e fakamālō ai pē kiate kimoutolu he kei loto vela māfana ke pukepuke mo fua ʻetau ngaahi fatongia kotoa pē. Neongo ʻoku teʻeki ai ke ʻave ʻetau koniteina ki Tonga. Kae ʻikai ke ko au, ko e fakahoko atu pē ʻa e ʻofa mo e fakamālō. Ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ko ena ko ʻemau ʻulumotuʻa ena ko Lēmani Kuilotoni. Pea ʻe toki hū mai leva ʻa Loka ʻo fai ha ngaahi tali fehuʻi kiate kimoutolu. Ka tau kolosi tautolu ia ki he kangalū ʻo vakai pe ko e hā haʻanau ngaahi talanoa mālie mei ai ʻaho. ʻE fakahoko mai foki ia ʻe Feinga pea mo Uho Kalifonia, he ko nautolu foki ʻoku nau hanga fakamāʻopoʻopo ʻetau Zoom ʻi he pō kotoa, meʻa ʻoku sai ai ko ē ʻetau Langa Fonua ʻoku ʻi ai pē hono kau faleʻi, ʻoku ʻi ai hono kakai ke nau hanga ʻo sivisiviʻi ʻetau ngaahi tui. Pea hangē ko eni ko au, ko e efiafi ni kuo u tō pongipongia pē ʻia Uho Kalifonia. Ka neongo ia, ko e ʻofa ia mo e fiefia ke mamata atu ko ē kia kimoutolu ʻoku taʻe hano tatau. Kole fakamolemole mai pē taʻahine kuini heʻikai ke lava mai. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe Solovesita, kuo tau ʻosi maau tautolu ʻo teuteu pē ki he patō ʻetau ngāue ka tau kamata. Ko e ʻomai pē pōpoaki ʻofa taʻahine kuini, ko e ʻikai ha meʻa ʻe fai. Ko ia pea mo e ʻulumotuʻa, pea mo ʻAfusipa, ko ʻenau nofo pē ʻo lotulotuʻi pē ʻetau kaveinga ngāue ko ē he taʻu ni ke lava lelei pea fakaʻofoʻofa foki. Pea ko ia ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻofa atu ki Leimātuʻa, kia Lupeluahea, ki he ʻapi ko Kahifehifā, ʻofa atu ki ho fofonga, pea pehē ki he toenga e kau kafa mei he Hala Mangaono pea mo ʻetau ʻōfisa kolo ʻi he fai e ngaahi fatongia kotoa pē ke kau ki he lelei fakalūkufua hotau fonua. Pea talamonū atu foki heni ki he kau teu fili Fale Alea, kia Viliami Uasike, talamonū atu ʻi he teu e fili Fale Alea ʻi he taʻu ko eni, pea mo e ʻofa lahi atu mei he fakafofongaʻi atu ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa mo mau talamonū atu kiate koe, pea ʻoku ʻikai ke ngalo ʻa e ngaahi feinga kotoa pē ʻoku fai ʻi heʻemau ngaahi lotu. Pea pehē foki ʻofa atu ki he Lamanau, kae ʻumaʻā e Lesikou Lama, mo fakamālō ai pē mei he kuini ʻi hoʻomou tokoni ʻi he poupou ki he Langa Fonua ʻa Leimātuʻa mei muli, ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē mei hotau ʻapi mei Leimātuʻa. Fakafiefia foki e mamata atu ki he pō ako ʻa e fānau, fakafiefia lahi pea ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia Solo, ko e fiefia pē. Pea ʻoku ou pehē ke u kiʻi koma hē, naʻa vale kuo heva atu e fakamatala ia, ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa mo fakamālō atu Solovesita, hoʻo kei loto lelei ai pē ke fai ʻa e fakafehokotaki kitautolu ʻi he uike kotoa pē ke foaki ivi atu ʻa e ʻEiki mo fakafonu atu ʻa e anga meʻa ke kei hoko atu ʻa e fatongia lelei ko eni ʻoku ke fai. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa, pea pehē ki he siʻi ngaahi loto fale ʻoku ʻi ai he siʻa kau faingataʻaʻia, ʻofa ki he fofonga ʻo e ʻEiki ki Maui pea mo kimoutolu hono kotoa pē, mau ʻofa atu kiate kimoutolu mei he ko au, ʻAmipasitoa, fakafofongaʻi atu e Taʻahine Kuini mo e Langa Fonua ʻa Muli mei he chapter ʻa Salt Lake City, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻAmipasitoa, e fakahoko ʻetau lea. Ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni ʻoku kei ʻatā pē kiate kimoutolu ko eni ʻoku mou tohi mai, ke mou hū mai ki loto. Ko e link ki heʻetau Zoom, ko e link tatau pē ʻoku tau ngāueʻaki, mahalo ko e māhina eni ʻe taha teʻeki ke toe liliu e link ko ia, te ke maʻu pē ia ʻi heʻetau peesi Langa Fonua, pe te ke fetuʻutaki mai pē ke ʻoatu kiate koe. ʻOku fakahā mai ʻe he mei Leimātuʻa, ʻoku tuai ʻenau hū mai, he ʻoku lolotonga lele pō ako, ʻoku nau siʻi ngāueʻaki heʻetau fānau e meʻangāue, ke fai ko e Zoom, ʻoku nau ngāueʻaki ki he pō ako, ʻa ia ʻoku mahino pē ko e faiako ʻoku ʻita pē mei Tongatapu, pe ko e kau faiako ko eni mei muli ni, ʻoku lele e pō ako pea ʻoku nau kole mai te nau toki hū tōmui mai pē, ka ʻi he ʻosi ko e tuku, ko eni mei tuku pē pō ako te nau toki hū mai leva ʻa e ʻōfisa kolo pea mo kinautolu e kōmiti ko ē mei Tonga. Teʻeki ke hū mai ha taha mei ʻAositelēlia, ka te tau hoko atu pē. Ko ia, ʻoku mahalo ʻoku teʻeki ke faingamālie e kau ʻAositelēlia ke nau hū mai, ka tau hoko atu pē. Ko e konga foki eni ʻe taha ʻoku ʻosi mahino pē foki ia ko e foʻi taimi pehē ni ʻoku maau ko e ʻosi ʻetau tānaki paʻanga mo e meʻangāue. Ko e foki loko ha fuʻu meʻa ke tau toe fuʻu, ke fuʻu fiefia holo e kakai ke nau hū mai ʻo talanoa ki ai. Ka ko e faingamālie ia ki he ngaahi mātuʻa ko eni ʻi muli ni ki he fānau, ke fakahū mai ʻa e ngaahi mātuʻa ke nau hū mai ki loto ki he Zoom, ʻo mau kiʻi talanoa ai, pea lava ke mamata mai hotau fāmili mei he feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Sio ko eni ko e hangē ko eni ko e hū mai ko ena ʻa Kavataʻofi, ʻoku sio, ʻoku mamata mai kāinga ki ai ʻoku nau pehē mai, siʻi tā ko ē kei moʻui lelei pē. ʻOku vale nautolu pē. ʻIo, ʻoku vale nautolu, ʻoku siʻi kei moʻui lelei pē ʻa Kavataʻofi. Ka ko e ʻuhinga ko e meʻa pehē, ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻoku ʻikai ke toe fai ha talanoa tānaki paʻanga he taimi ni kuo ʻosi ʻetau tānaki paʻanga mo e meʻa, ʻoku ʻikai ke toe loko fai ha fuʻu kavenga fēfē, ko ʻetau tali pē ki heʻetau project ke fakahoko. Ko e taimi ni ko ʻetau talanoa pē ki he, ko ʻetau fehāʻaki pē ʻetau talanoa pea mo ʻasi mai, ke lava ke mamata atu kia kimoutolu kakai, pea mo e kakai tautautefito ki he fānau, pea mo e hako tupu, nau ʻiloʻi atu ko hai ē, ko hai ē, ko e fāmili ē ʻoku ʻasi mai ko ē. Pea ko e ʻaonga ʻetau polokalama Zoom, ka ʻoua leva ke maau ʻa ʻAositelēlia, te tau toki foki leva talanoaʻi ʻa e fuʻu project fakatuputupulangi ko ē ʻa ʻAositelēlia kuo ʻomai. Ka tau hoko atu pē he ko ena faingamālie pē, mou lea mai pē, ko e ʻuhinga te mou fakaliliha pē. Fakamolemole pē, ʻe Ko ia. Soloveta. Naʻe fakahoko mai meia Tupou Holonga e patalone ʻa Honolulu. ʻOku kiʻi poaki tōmui mai ka ko honau taki ena ʻa Vasiti, ke ne hanga fakafofongaʻi atu ʻa Honolulu mo Alaska he pō ni. Ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito, te tau ʻalu leva kia Vasiti. Vasiti pea mo Kato, ko e mo hū mai leva he taimi ni ke mo hoko mai leva. Ko e ʻuhinga ke ʻosi atu ʻa Alaska ia pea tau toki hoko haʻu ai pē ai. Vasiti, ko eni ʻe ʻalu atu kia koe, ē? ʻIo. Mālō ʻaupito, Solo. Ko ia. Mau faingamālie he houa fakakoloa ko eni ke maʻu ai pea ʻoku ou puke ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke u ʻoatu ha fakamālō ka mo e ʻofa kiate kimoutolu. Ko ia ko ʻetau toe femātaaki he efiafi ni. ʻIo. Naʻe mahalo ko e foʻi Zoom eni mahalo ʻe tolu pe ua naʻa ku ʻikai ke u mamaʻo ai he ʻetau Zoom ko ia pē ko e fanga kiʻi fatongia. Kae ʻi he efiafi ni, ʻoku ou maʻu ha loto fiefia ke u vakai atu homou ngaahi fofonga, siʻi fanga tamai, mo e fanga tuongaʻane, mo e fanga tokoua. ʻOku lava ke tau fehāʻaki ʻi he ʻata pea mo e lea ʻi he efiafi ko eni, pea ʻoku ou tuku e fakamālō ki he Tuʻi ʻo Langi, ko ia ko ʻene fakahoko lava ai ke tau toe femātaaki he efiafi ni. Mālō. ʻOku ou maʻu pē ʻa e fakahā ko eni mei he ʻamipasitoa, ʻa e fakahoko mai ko ia homau, ʻi heʻemau taki ko e taimi ko Tupou Holonga, ke u fakafofongaʻi atu kimautolu ʻi he efiafi ni, Hauaiʻi, Alaska. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ko ia ʻoku, ko e tuʻu ko ē taimi ni, ʻoku lelei, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. ʻOku moʻui lelei pē kau mēmipa ʻo Hauaiʻi, kau maʻa ʻAlaska ni. Pea ko ʻemau ʻoholonga ʻoku ʻoaki mai ʻoku siʻi moʻua he fatongia fakafāmili. Ka ko au pē ʻoku ou hanga fakafofongaʻi atu ʻemau kiʻi kulupu he efiafi ni. Kau mai taʻahine ko Kato Kākala. Pea ko ʻeku ʻofa lahi atu kia Sāteki. Koeʻuhi ko ʻene, ko e lava ke tau mamata ki ai he efiafi ni. Pea ʻoku ou fiefia ʻi heʻeku lava ke tau mamata kia Tonga ʻAni ko eni ko Lēmani. Pea ko e fiefia lahi koeʻuhi ʻoku tau fanongoa ʻi he taimi ni ʻa e lahi ko ē ʻa e puke ʻa e kakai ʻi he mahaki ko eni ko e mafola holo ʻi māmani. Ka ʻoku ou kole atu pē hangē ko eni ko e kau mātuʻa ko eni ʻoku kiʻi matuʻotuʻa ange hangē ko kimautolu, ke tau ngāueʻaki maʻu pē tui hotau masike maluʻi ʻa kitautolu ʻi heʻetau fononga holo he ngaahi feituʻu hangē ko e molo mo e ō ki he ngaahi ngāueʻanga mo e meʻa heʻetau fanongo ki he lahi e ngaahi kole lotu ki he ngaahi fāmili ʻoku nau moʻua ʻi he mahaki ko eni kae ʻumaʻā siʻenau fānau. Tau fakaʻofa ia, tau monūʻia kitautolu, tau fakaʻehiʻehi pē mei he ngaahi mahaki ko ia. Ka ko ia ʻoku ʻi ai ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea pehē ki he ngaahi tapa kotoa pē, ʻAositelēlia, Nuʻusila, kae ʻumaʻā Tonga. Tau fiefia koeʻuhi ko e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku nau fokotuʻutuʻu mai mei hotau kiʻi fonua. Tau fiefia he ngaahi fakalakalaka kotoa pē, ngaahi pō ako mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku nau fai ko e fakalakalaka ko e toʻutupu. Tau fiefia, tau fiefia ai pē ai koeʻuhi ko e fakalakalaka kuo aʻu ki ai mo e tuʻunga hotau kiʻi fonua he taimi ni. Pea ko e meʻa pē ʻoku tau fai ko hono teke pē ʻa lama ʻi he ngaahi ʻaho ni mo tau fakaongoongo ai pē ki he ngaahi foʻi project ko ia ʻo e taʻu foʻou. Ko ia ʻeku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lea ia ʻe fai. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa, kae ʻumaʻā kimoutolu kātoa he efiafi ni. Tuʻa ʻeiki ʻofa atu. Mālō. Uē. Mālō. Mālō, mālō Vasini. Feinga. Feinga. ʻIo. Mau ongoʻi ʻoku nonga mau telinga ʻo puli. ʻOia, ʻofa atu Feinga. ʻIo, ʻofa atu Vasiti. ʻIo. ʻUta fakatoketā eni e pō. Mo e foʻi faleʻi fakatoketā ē Keneti ē. Mālō ʻaupito, ē, Vasiti. Ka tau. ʻIo, ʻofa atu Solo. ʻIo, mālō ʻaupito, ʻofa atu Vasiti. Ē, Kato, ʻoku fuoloa hoʻo fakahū mai ke Zoom, fuoloa ʻetau taʻefanongo kiate koe. Ka mau afe atu kiate koe, pe ʻoku fēfē hake e pole Noate, Kato. ʻOku ʻilo pē ko e ke foki te va, ko e meʻa pē ʻoku mau fanongo atu ki ai, ko e feituʻu toutai ʻo moutolu. Ka ʻoku, Kato, ke hū mai leva he taimi ni. Mālō. Fakamālō atu he faingamālie kuo ʻomi. Naʻa ku pehē ʻe fai ʻaki pē lea homau taki, ʻa e palesiteni ʻo e kulupu Langa Fonua Hauaiʻi mo Alaska, ka ʻoku ou tuku ke u lau faingamālie he faingamālie ko eni. Ko homau tala ē kuo fai homau taki, ʻe hangē ko e ngaahi talanoa kuo ne ʻoatu, ʻoku fakamāfana pea fakafiefia ai pē ʻa e kulupu Hauaiʻi Alaska, mo e tekelangi mau Langa Fonua ʻoku fai, ʻoku fai māfana. Neongo ʻoku mau tuʻunga finemātuʻa, ʻoku mau faʻa kau mai he uike kotoa pē, ka ʻoku mau fiefia pē ke mau hū mai ki loto, ke tala atu ʻemau fiefia, mo tala atu ʻemau ʻofa. Ka tuku muʻa ke u afe ʻaki au, ʻo fakamāfana atu ʻi homau kiʻi feituʻu ni, feituʻu ʻoku ma nofo ai pea mo Vasiti. ʻIo, moʻoni foki ko e ngaahi māhina eni ʻo e toutai, ka kuo kamata ke fakaʻosiʻosi atu ʻa e toutai ʻi he taʻu kuo ngata ʻa e fanga kiʻi ika iiki, kuo tāpuni ia. Ko e hulikeni eni. Pea mo e ika ʻe taha ʻoku lolotonga toutai he taimi ni, pea ʻoku fakaʻosiʻosi ʻa e sāmani. Ko e sāmani foki ʻoku ʻikai ke loko toutai, lahi e vai pea ʻoku mau ʻuhoʻuha, pea ʻoku ʻikai ke sai ʻemau sāmani he taʻu ko eni, ʻoku vave ʻemau momoko. Taimi ni kuo haʻu ʻemau momoko, pea kuo vave ʻemau poʻuli, pea ʻoku mau lolotonga ʻuhoʻuha. He ko ʻene lahi pē ʻa e ʻuhoʻuha ia, pea ʻoku siʻisiʻi leva ke haʻu ʻa e sāmani ia ki he ngaahi vaitafe, kuo haʻu ʻo aʻu mai ki kolo ni kiate kimautolu. Ka ʻoku ʻi ai foki ʻa e toutai ʻa e puleʻanga, toutai ko eni ʻoku nau fai toutai ʻa ʻAmelika ni. ʻOku nau nofo ʻi Kōtieki, pea ʻoku fai ʻa e toutai ko ia ʻi he vahaʻa tahi ʻo ʻAlaska ni, pea mo Lūsia. He ko mautolu, kuo pau pē te ke meʻa mai ki ʻAlaska ni, ko e tuʻu pē he tuʻakolo ko eni ʻo mautolu ko eni, ʻoku ke sio ai ki he matakolo ʻo Lūsia, vahaʻa fonua pē. Pea ko e toutai pea ʻoku fai mai homau feituʻu ni. Pea ko e uike ko e māhina ko eni, ʻoku nau hake mai leva ʻi he feituʻu ko Homa, ʻi homau feituʻu ni ia. ʻO fai ai ʻa ʻenau toʻo kakano ko eni ʻa e ika ko e halipati. Ko e toʻo ko e kakano ʻo e halipati, ko e toʻo pē ongo tafaʻaki. Pea nau hanga leva nautolu ʻo tānaki ʻa e hui, mo e ngaahi foʻi ʻulu mo e toenga kakano ʻo e ika, ʻo tuku ia ai pea ko e siʻi maʻu moʻuiʻanga ia e kau Polinisia. Kau ai kimautolu, kau Tonga, kau Haʻamoa, kau ʻĒsia kotoa pē. Pea ko e ngaahi uike ko eni ko ʻenau meʻa ʻoku fai, ko ʻenau ō ki he matātahi ko eni ʻo e feituʻu ko Homa, ʻo tānaki mai ʻa e ʻulu ika ʻoku taʻetotongi, ʻoku ʻikai ke fakatau, he ʻoku nau haʻu pē ʻo toʻo ʻa ʻenau ʻinasi ʻanautolu, ʻo fai ʻaki e tufa he ngaahi falekai ko eni ʻo ʻAmelika ni. Pea ʻave ia koeʻuhi ko ʻenau fakapisinisi, kae tuku mai leva e toenga ʻo siʻi maʻu moʻui ai ʻa e Polinisia pea mo kitautolu ʻa e kau Tonga. Ko e toutai ʻa ē ʻoku lolotonga lele ia ʻi he taimi ni, ka ʻoku fakaʻosiʻosi. Ka ko ʻene aʻu pē ko ē ki Sepitema, ʻOkatopa, ʻoku nau toutai leva ʻa e paka, pea mo e ngaahi fuʻu paka lalahi. Ko e taimi ʻoku toutai ai ʻa e paka he taimi ko ia, pea ʻoku haʻu ia he taimi winter, ʻomi ia ki he ngaahi falekai, kau ai ʻa Kalifonia kātoa ʻAmelika ni, ko e kau toutai ʻoku nau fai ʻAlaska ni. Ko e anga ʻemau nofo, fakalakalaka e fonua ʻoku teʻeki ai ke mau fuʻu fakalakalaka fēfē. Ko e anga e tuʻu ʻa e ʻekonōmika, moʻoni, fakapaʻanga ʻoku tuʻumālie ʻaupito e fonua ko eni. He ko ʻemau tax ko ē ʻa e puleʻanga, ʻoku tufa ki he kakai, ko hono ʻuhinga te nau moʻua, ko e tāla ia mei he federal kiate kinautolu ki he state, kapau leva te nau tānaki ʻenau paʻanga ko ē ʻoku tupu heʻenau tax fakataʻu te nau moʻua nautolu ki he federal. Pea ʻoku hanga leva he state ʻo tufa ʻo ʻinasi ai e kau citizen kotoa pē, kotoa pē ʻoku nofo ko ē ʻi ʻAlaska ni. Ka ko hono faingataʻa, kapau leva ʻoku ʻi ai haʻate pila falemahaki, kapau leva ʻoku ʻi ai haʻate ngaahi moʻua ki he puleʻanga, te nau toʻo ia ʻenautolu mei he meʻaʻofa ko ia. Kapau leva ʻoku te haohaoa ai, ʻe haʻu leva ʻete meʻaʻofa ʻi he taʻu kotoa pē. Pea ʻoku ʻinasi ai ʻa e kiʻi valevale taʻu taha kotoa pē, ʻo aʻu ki he taʻu motuʻa taha, ʻoku ʻi ai pē hono ʻinasi, pea mei he paʻanga ko ē ʻa e puleʻanga. Ko e paʻanga tukuhau ia ʻa e puleʻanga ʻoku tufa ia maʻa e kakai. Pea ʻoku kamata leva ai ke fakalakalaka ai ʻa e fonua, mo e langa ʻo e kolo. Neongo ʻoku teʻeki ai ke fuʻu langa fēfē homau feituʻu ni, kei lahi pē ʻa e vao, kei lahi pē ʻa e ngaahi hala ʻoku kei hala kelekele pē, ʻa e ngaahi ʻalu ki he vahaʻa ngaahi ʻapi ʻe niʻihi, ka ko e kamata pē ia ʻemau langalanga fonua. Ko ʻemau koloa, ʻoku ʻomi pē mai mei Kalifonia, LA, ko Frisco, pea mo e feituʻu ko ia. Pea mo Mexico, ʻoku ofi mai ki heni, ʻoku ʻomi mei ai. Pea ʻoku ʻikai ke ʻomai vakatahi, ka ʻoku ʻomi ʻea kākou, pea ʻomi meʻalele. Ko e summer ʻoku haʻu leva e ngaahi fuʻu loli, taulani lalahi. ʻOku nau haʻu fakavahaʻa fonua, faka-international, ʻa e ʻomai ʻemau koloa. Pea ʻoku tuʻu ko ē ʻa e ngaahi fale koloa, ʻoku ʻikai ke pehē ke nau langa fēfē heni. He ko e meʻa ke mou manatuʻi, ko e māhina pē ʻe ono ʻoku mau ngāue ai, pea māhina ʻe ono ʻoku ʻikai fai ai ha ngāue. Pea ko e kiʻi keli ko ē ʻoku fai he summer, ko ia te te nofo ʻaki he winter. Ko e totongi hoto fale, totongi ʻete ʻuhila, totongi ʻete meʻalele, pea ko e toe ko ia ko e kai ia. Pea ka toki ʻi ai ha kiʻi momo mei ai, pea ʻoku lava leva lave atu ki he ngaahi fale koloa, ʻa e kumi ʻo e vala. Ko e anga ʻemau vala ʻi homau feituʻu ni, ko e vala sipi pē. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau vala tupenu hangē ko kimoutolu ʻi hena. Ka ʻi ai leva haʻamau ngaahi meʻa fakafāmili, ngaahi meʻa fakasiasi, pea kuo pau leva ke ʻi ai e tokotaha ke ʻalu atu ki Kalifonia, ʻalu atu ki LA, ʻo fai mai mei ai ʻemau sōpingi, hangē ko e meʻatokoni, hangē ko e vala, meʻa pē, ka teu hamali, kuo pau pē ke ʻalu atu ʻa e kau folau, ko e hoko teu mai ʻo ʻemau ʻū meʻa ko ia. ʻOku pehē ʻa e anga ʻemau nofo, mo e anga fakalakalaka ʻoku mau ki ai. Ko e lolo, ko e lolo, ko e fonua tuʻumālie eni, he ko e lolo ʻoku ʻi Alaska ni. Ko e tuʻumālieʻanga ia ʻo e fonua ko eni, pea mo e malala, mo e meʻa kotoa pē. Aʻu ki he feituʻu heni ʻoku te ʻalu pē ʻo totongi, ka te ʻomai ʻete kiʻi peleti. Ko te ʻalu pē mo te kiʻi peleti ʻo ohu ʻi he vaitafe ko ia pea te lulu. Ko te lulu ko ē pea te huaʻi, ʻoku ʻi ai e maʻu ai ʻete fanga kiʻi meʻi koula. Kapau leva te te maʻu ha kiʻi meʻi koula ko te tātānaki ia ʻoku te tuʻumālie ai he fonua ko eni. ʻOku fai ia ʻi he feituʻu heni, ka ʻoku fai ia ʻi ʻuta he ngaahi fanga kiʻi motu. ʻA e kei fai ʻo e koula, ʻoku maʻu ia ʻi he vaitafe, ʻi he feituʻu ko eni. Pea ko e anga ʻemau nofo, ʻoku haʻu ʻaupito pē ʻa ʻemau summer, ʻoku lava pē ke aʻu mai ʻa e pea ki Koloni, kiate kimautolu. Pea ʻoku aʻu mai pea mo e moose, manu ko ē ko e moose, lava pē ke nau aʻu mai ki homau ngaahi loto kolo. Ka ʻoku ʻikai ke lava ke mau hanga ʻo tāmateʻi, ʻoku tapu ʻaupito ke tāmateʻi kinautolu ʻe he tangata ʻi Alaska ni. ʻOku ʻikai te ʻi ai ha te toki ngofua, ke fakangofua ʻo fai pē ia he puleʻanga. Ka ko e anga ʻemau nofo, ko e fale, mamafa ʻaupito ʻa e nofoʻanga. Fakatatau ki heʻemau tuʻunga fakapaʻanga ʻoku mamafa ʻaupito. Pea ko e rent, ʻoku siʻisiʻi ha rent ʻe maʻu ʻaki ha 800, pe 900 ʻo fai ki lalo. ʻOku ʻi he 1000 tupu pē ʻo fai ki ʻolunga. Ka ko e maʻuʻanga paʻanga ʻa e kakai, sai ʻaupito e ngāue. Ka ko hono pango ʻoku foʻi māhina pē 5, māhina pē 4. Pea slow e ngaahi ngāueʻanga, pea mālōlō lei ʻofu leva siʻi kau ngāue. Pea ko hono ʻai ko ē ki he taʻu ʻe taha, pau leva e toe faingamālie mei he ngāueʻanga ko ʻenau toe foki ai, pea ʻikai ko ʻenau kumi ngāue foʻou. Ko hono faingataʻa ia ʻo e nofo he fonua ko eni, ko e faingataʻa, ko e maʻuʻanga ʻo e moʻui. Lava ke te maʻu ʻa e moʻui eni, ka ʻoku maʻu ʻi he faingataʻa. Ka maʻu pē he tokotaha ʻoku moʻui fakapotopoto, pea moʻui tokanga. Ko e moʻui ʻoku nofo heni, ko e moʻui pē fakapotopoto pē. ʻIkai te te lava haʻu mo ʻo fai ʻete moʻui fakavalevale, mo fai e ngaahi meʻa ʻoku te fai he ngaahi feituʻu na, ʻa e laulaunoa mo e ngaahi meʻa pehē, ʻikai lava ia homau feituʻu ni. Ko e anga ʻemau nofo, ko ʻemau nofo, vāvāofi ʻaupito, ʻa ʻemau nofo ʻe siʻi kau Tonga, mau fengāueʻaki fakataha. Ka hangē ko e kau Haʻamoa, mau fengāueʻaki he ngaahi siasi. Ngaahi siasi ʻoku fekauʻaki ʻaupito ʻa e kau Haʻamoa mo e kau Tonga, kae ʻumaʻā e kau Filipino. Pea ko ʻemau nofo ia ʻi heni ʻoku mau fuʻu feʻofoʻofani ʻaupito, fengāueʻaki. Kae ʻumaʻā e kau pālangi, tokoni ʻaupito e kau Tonga heni he kau pālangi, tokoni ʻaupito e kau Haʻamoa heni he kau pālangi. Ko e anga ʻemau nofo heni, pea mo e anga ʻemau, anga e fonua. Ko e momoko, ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito e momoko, ke lava pē ke māfana hoto vaha, hoto fale, māfana ʻete meʻalele, pea lava leva ke te, ʻikai ke te mokosia, pea te māfana pē ʻi fale. Pea ko e anga ʻemau nofo, mo e anga e fakalakalaka e fonua, feituʻu ko eni. Ko e feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Vasiti, ʻoku teʻeki ai ke fuʻu fakalakalaka fēfē. Tapu ange mo e haʻofanga, pea tapu mo kimoutolu. Ngaahi fale nofoʻanga, ʻoku ʻi ai e ngaahi fale nofoʻanga ʻe niʻihi ʻoku teʻeki ai ke kakato. Kei ngāueʻaki ia ʻi Alaska ni, ʻa e founga motuʻa. Ne kamata mai ʻaki e nofo ʻi Alaska ni, ʻa e fale mālōlō tapu mo kimoutolu. ʻOku ʻi ai hono founga, naʻe fai mai ʻaki he kamataʻanga pea ʻoku pehē, ʻa e feituʻu ngaahi motu. Kau ai ʻa e feituʻu ʻoku ʻi ai ʻa Vasiti, ʻoku ʻi ai kamata foʻou mai, kuo kamata ke lelei e ngaahi fale. Ka ko e ngaahi fale ʻe niʻihi ʻoku teʻeki ai ke kakato, teʻeki ai ke maau pea ʻoku ʻi ai pē hono founga, hono fai ʻa e nofo ko, teʻeki ai ke fakalakalaka ʻa e nofo ʻi Alaska ni. Ka ʻoku mau tokolahi pē, pea kuo kamata pē ke ʻatā ʻa e fonua, kuo lalahi e ngaahi langa e fale, lahi e ngaahi langa e kautaha. Ka ko e hangē ko ʻeku lau, ko e lele ʻa e kautaha heni mālō ka aʻu taʻu 10, mālō ka aʻu taʻu 5, kuo nau foki mei heni. Ko hono ʻuhinga pē, ʻoku ʻikai ke lava he kakai, ʻikai ke lava ke maʻu ʻenau pisinisi ʻi he feituʻu ko eni. Ko ia pē nai kiʻi ongoongo, ʻoku ou ʻoatu homau feituʻu ni, Mālō ʻaupito, ʻi he taimi summer pea mo e winter. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi fanga tuongaʻane kae ʻumaʻā e fanga faʻētangata. ʻOfa atu ki he faʻētangata ko ena ko e tangataʻeiki ko ena naʻe toki hū mai. ʻOfa atu kiate koe. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOfa atu Solo, mālō ʻaupito siʻi maʻu faingamālie. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, mālō. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito ʻe Kato. Mālō Kato. Ko e foʻi fakamatala ko ena Kato ʻoku hangē pē ʻoku tau nofo Alaska kātoa ʻosi. ʻIlo kātoa tautolu e meʻa ko e Alaska taimi ni. Pea ʻikai ke ngata ai kapau ʻoku nautolu ʻoku ʻikai ke mou hū mai ʻo fanongo Zoom, mou miss out moutolu he ʻū fakamatala mahuʻinga ko eni kuo ʻomai ʻe Kato. Pea ʻikai ke ngata ai, tau faʻa fanongo pē foki he talamai ʻoku tufi pē koula ʻi Alaska, ka pehē tautolu ko ha fakakata. Ko e, tā ko ʻoku mou fiemaʻu ha kiʻi sēniti mou kole kakato mo Vāsiti. Vāsiti ko e fuʻu tuʻumālie ʻaupito he nofo ʻi Alaska he feituʻu ko ia. Monū ia. Koula Vāsiti mo feinga, ē? Ko ia. Kelesi, mau kiʻi afe atu kia koe. Ko eni ko e meʻi koula eni ʻoatu. Ia, mālō. Keneti, mau kiʻi afe atu kia koe ki Monterey. Fēfē hake, mau toki foki mai pē ʻo haʻu ai pē. Sai, mālō ʻaupito, Sylvester. Kole pē ke hūfanga atu he tala fakatapu kuo fai ʻe ʻAmipasitoa. ʻAtā pē ke fai ha talanoa fiefia. Hangē ko ia ʻoku tau fanongo ki ai kia Sylvester. Tau ongoʻi pē ʻoku tau fiefia kuo tau lava lelei, lava lelei fatongia poloseki ko ia ʻo ʻetau vai. Ka ko e meʻa fakafiefia ia. Ia mālō. Tau toki fakaongoongo pē ki he fakakaukau ʻe ʻomai mei ʻAositelēlia, ki he poloseki ko eni ʻoku tau fanongo ki ai. Ka ʻoku ou fiefia pē, ʻe fai pē kiʻi mamaʻo ko e fatongia ko eni ʻoku foki mai, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u kau maʻu pē ʻetau fatongia. Hangē ko e lau ko e, ʻoku ʻi ai pē fiefia lahi ia, ʻoku ou laveʻi pē au hangē ko eni. ʻOku ʻi ai fakalakalaka lahi ia ʻa e ako ki Leimātuʻa. Mahino pē mo e kina ki ai ʻōfisa kolo, mo e kau faiako, mo kinautolu. Tau fanongo e haʻu e kuonga ko eni fakalakalaka ʻaupito. Ka ʻoku tau fiefia ai. Ka koeʻuhi te u kiʻi ongoongo atu pē kimoutolu tau lei. Keneti. Te u fakafiefia e fanongo ki he ongoongo fai kātoa ko e tōtō atu. Ka ʻoku fuʻu hangē ko ia ʻoku lau ʻe Sylvester, ka ʻoku fuʻu motu mānoa te u maʻu ʻenau koula ʻanautolu. ʻAi ke, fakafiefia, ko e, ʻoku kiʻi ongoongo ki heni, ko ia ko e, ko au foki mo Misi Peni, ʻa ia ʻoku ui ko Tonga Monū. ʻI fai pē ha kiʻi ongoongo fakafiefia. Ko e fiefia lahi ʻaupito ʻe mautolu heni, ʻa ia ko e ngaahi siasi ʻe mau feohi. Ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. Naʻe foki ʻenau kalapu naʻe toki fokotuʻu. Pea naʻe palesiteni ʻa Misi Peni. Kalapu ko ʻoku ui pē ko e kau Kalisitiane. Pea ko e uike ua kuo hili naʻa mau fai ʻa e lotu ʻi Tautaha. ʻE fai pē ki he mau ʻapisiasi, he mau malaʻe tenisi, kātoanga ia, kātoanga lahi. Fakafiefia ʻaupito ko e tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Misi Peni, naʻa ne hoko ko e palesiteni ai. Pea ʻoku toe ʻamuʻamu atu ʻemau fiefia, koeʻuhi naʻe fakakakato ia he Sāpate ko eni kuo hili, ʻa ia ʻoku tau ʻiloʻi pē ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai Siasi Kaumanoni Ngaahi Aʻu ki Mui ni. ʻE toki ʻofisiolo pē Sāpate, ʻa ia kuo ui ʻa Misi Peni ke ne hoko ko e palesiteni. Oh, palesiteni siteiki, ē? ʻIo, siteiki ko ia ʻo e Siasi Māmonga ʻi Montaulei ni. Ko e fiefia lahi ʻa mautolu. Ngaahi mau feohi pē ʻi he ngaahi kalapu, ʻa mau toe feohi he feohiʻanga fakalotu mo kinautolu, ʻa e ngaahi siasi. Pea ko e tāpuaki ia. Ko fakahoko atu pē, meaʻi pē, ʻoku ou tui fanongo pē ki ai hotau ʻEiki, fiefia ko e ngaahi fatongia. Ko e talaʻehanga mai ka ko e fakakoloa kia mautolu. Lava ki he kalapu ko ē pō ni ka ko mau ʻosi femahino ʻaki pē ke fau pē ʻo. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko ia Misi Peni. Fakaʻamu pē ke tau fiefia ai, ko e tāpuaki lahi. ʻE mau nofo heni, ngā ko e fatongia ʻoku ne aʻu ki ai. Ka ko e fiefia, ko e fiefia, ko e fiefia ʻaupito ʻetau feohi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia. Falala kakato pē au heni ki heʻetau kōmiti Tonga, ki Leimātuʻa. Pea hangē ko e fakahua ʻoku fai ko eni ki heʻetau fanga tokoua, fanga tuofāfine, fanga faʻē ʻi ʻOkalani heni. Tau hua pē tautolu ka tau fakafetaʻi pē. Neongo pē ʻenau kiʻi mavahe mei he tōpiki ʻoku tau fai, ʻoku tau tui ko e kiʻi sēniti kotoa pē ʻoku nau maʻu, tau tui ʻe ʻaonga pē ki hotau fonua. ʻOku pē fāmili tau fiefia pē, fiefia pē. ʻOku ʻikai tau faifekau ai, ka tau pē mo ʻAositelēlia, Nuʻusila. Ka ko e fiefia pē ʻoku ʻi ai, fakaʻamu mai pē au ko e hā pē ʻetau poloseki hoko. Ka pango pē ʻoku ʻikai ke ʻasi mai ʻAositelēlia. Maʻu pē ʻetau ō ai mo tau ʻalu fakataha pē. Pea ʻoku pē fiefia. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu eni ki he Kuini, kae ʻumaʻā ʻAmipasitoa, mo e Sekelitali ko ia ʻAmelika ni ʻoku mau ʻalu pē ki ai, taimi kotoa pē ʻoku mau nofo heni. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ʻoku ou fakaʻamu pē, tau fiefia pē. Hangē ko e kiʻi ongoongo pē he ʻoku ou fiefia foki he ongoongo ʻoku fai ʻe Kato. Siʻi ʻalu atu nau ai mo Vāsiti. Nau kau nau ai he foʻi tuʻumālie. Maʻu pē ʻena tola, tola ai pē ʻa Vāsiti. ʻOsi taimi ke ta ō ki ai ki he project ʻe taʻu foʻou. Extra ia, ʻikai ke ko e pangongo ai pē hangē. Ke mou mai ki heni ke ʻata mo konga koula. ʻIkai ko ia pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Keneti. Mālō ʻaupito Keneti. Mālō ʻaupito. Momou ʻa ʻAositelēlia, ko Pāʻutu pē ena mo Hōlani ko ʻAsi. Ko ia. Ko e ʻosi pē eni tau kiʻi afe mai leva ia Kavataʻofi ka tau toki ʻalu ki ʻAositelēlia ʻo vakaiʻi nautolu. Kavataʻofi, kiʻi fakamoʻui mai pē hoʻo ʻotiō pea ke ʻatu e faingamālie ko eni kia koe. Mālō hoʻo fakakau mai ki heʻetau polokalama. ʻOku kei mate mai ʻa e meʻa, ʻa e ʻotiō, Maika. Sai pē ko ena ke lea, Sateki. Ko ena ʻoku kei feinga ke, ʻoia, ko ena ʻoku moʻui mai. Ko ena Sateki, lea mai lea. ʻAi Sateki. Ea. Ko ena ʻoku ongo mai. Lea ke anga loto mo fakakaukau. ʻIkai ke tuku ha fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa pea mo e tauhi kuo fai mai ʻetau moʻui, tau lava aʻusia e efiafi ko eni. Tau femātaaki ai. Pea ʻoku tau fiefia ai he efiafi ni, he tau femātaaki he tuʻunga ʻi he, tau femātaaki he efiafi ni, tau sio ki he ngaahi tokoni mo e ngaahi ngāue ʻoku fai, ia ʻofa ki hotau fonua. ʻO taha ia ha meʻa fakafiefia lahi ki heʻetau fononga. Ko ʻemau nofo ko ē ʻi LA ni, ʻoku mau fuʻu vā mamaʻo ʻemau nofo. Pea ʻoku nofo atu pē foki ʻo mau taki ʻo mautolu ʻi LA. Ka ʻoku mau nofo mautolu ʻi ʻuta mai, mamaʻo ia, ē? Ko au ia ʻoku ou siʻi aʻu pē ʻo nofo vao pē he feituʻu ko eni. ʻIo, toitoi holo pē ai he ko e vaivai kita ʻikai te malava ha meʻa. Ka ʻoku te toki kau hake heni he sio atu kia moutolu, pea ʻoku te kau he fiefia lahi ʻi te sio atu kia moutolu, tau toe femātaaki. Ia ʻi he funga e moʻui pea ʻoku tau fakamālō ai ki he ʻOtua. Kae ʻumaʻā e ngāue lelei kuo fai he ngaahi fonua kehekehe. Tau lave ai kitautolu pea ʻoku tau ongoʻi ʻetau fiefia, heʻetau ʻofa ki hotau fonua, siʻonau kakai, kae ʻumaʻā hotau kolo. Ko e meʻa fakafiefia ia kiate kitautolu. Pea ʻoku te kau ai pē he fiefia. Koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Neongo pē lahi e ngaahi mahaki, ngaahi faingataʻa. Ka ʻoku ʻi ai pē tokotaha ʻoku tau tautapa ki ai. Ko e huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia pē te tau tautapa ki ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha huafa ia te tau tautapa. ʻIkai tau toe tautapa tautolu ki ha taha. Ko Sīsū pē, te ne fai hotau fakamoʻui. Pea ko ia ʻoku te fiefia pē. ʻOku te lotu maʻu pē maʻa siʻi siʻomau kiʻi kāinga heni, ʻoku ʻikai tuku ʻeku lotu. ʻAve pē ki he ʻEiki, tui pē mo falala kia Sīsū Kalaisi, ē. Pea kole pē ki he ʻEiki, ʻe vali ʻaki ia e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ko e taʻataʻa pē ia ʻoku ne hanga ʻo fufulu ʻetau angahala, ʻetau kovi. Pea ko e taʻataʻa pē ia ʻoku tau moʻui ai. Ko ia pē ʻofa lahi atu kia kimoutolu hono kotoa pē kau mai. Ngata ai ʻofa atu. Pē ho malanga. ʻOfa atu, Sate, mālō muʻa. Mālō e lotu, mālō lahi pē lotu e ki hake. Mālō, mālō ʻaupito. Mālō Kavataofi. Pea ko e ngaahi ongoongo fakafiefia ia, kāinga, ʻoku tau fanongo ki ai. ʻI he ngaahi ongoongo lelei ki he lotu, pea ʻoku hangē ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Keneti, ki he fakaui ko eni kuo fakahoko kia Tonga Monū, hoko ko e palesiteni. Ko e taha ia e ngaahi tāpuaki ʻoku maʻu he tau langa fonua, ko e kakai lotu. Tokolahi ʻaupito ʻoku nau tokoni ki heʻetau ngāue. Ka tau foki mai, ke tau hokohoko mai pē, ko e ʻuhinga ke fai mo tau aʻu mai. ʻOku ou tui mahalo ʻoku mei ʻosi ʻa ʻAmelika. Lēmani, fakamoʻui mai hoʻo kemera ka mau toki foki atu kia koe ke kiʻi lea mai ka mau ʻalu hake pē. ʻEi. ʻOku ʻikai ke moʻui ʻeku kemera ʻaku ia. ʻŌ, ʻio. Pea te ke lea mai pē koe ia heni pē. ʻO lea pē au ia. Ok. ʻOku lea mai leva. ʻIo. ʻIo. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ʻuta kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā kiate au ke u fai atu pē ha kiʻi lea māfana. Ko e mahinoʻi pē ʻoku fuoloa mai foki pupulia mei he meʻa ko e ʻuhinga pē ko ʻetau taimi. Ko e taimi ni ko e mei hoko ʻemau ua. Pea, faʻa taimi ni ia ko e mohe au ia. ʻIkai ke u lava au ia. ʻI he feinga ke tuʻu hake ʻo Pea ke u ʻasi atu, ko u lava pē ʻo lea. ʻOku fiefia foki ke u fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafimafi he tahi kuo fai maʻa Fotu. Pehē kia Tafisipa, mo Uho pea mo Tuʻivaihoi. Mo e kau taki Leimātuʻa, ki he ʻōfisa kolo. ʻI he kei ʻoange ha moʻui, mo ha sino moʻui lelei, ke nau taki atu hotau fonua, ʻa ia ʻoku tupunga ʻetau sumu, ʻetau ʻofa ki Leimātuʻa. ʻAve kia nautolu, nau ʻaonga ki heʻetau kōmiti, ke lave ai hotau ngaahi hako tupu, ʻi hotau kolo tupuʻanga, hotau ʻofa. Meʻa ua ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku ou fiefia ʻaupito ʻi heʻeku fanongo ki he kuo fuoloa mai, lea mai ʻa e ʻofa ʻa e faiako mei muli ni. Pea pehē pē ki he kau faiako pē ʻi Tonga kuo nau siʻi ʻofa tokoniʻi ʻetau fānau ako ʻi he foomu 6 mo e foomu 7 mo e foomu 5 mahalo. Ke akoʻi kinautolu he teuteu ki he sivi lahi ko eni ʻi Nōvema. Kau he ngaahi meʻa fakafiefia, ko e ʻetau paʻanga ke totongi kinautolu, ka ʻoku fakafiefia ʻenau ʻofa ʻoku fai maʻa hotau fonua. Ko e meʻa ka ʻoku ou fiefia ai, ʻoku ou fiefia he laulau ʻi he kiʻi tohi, ʻi he meʻa, ko e Malala Malau, ko ʻetau fanga kiʻi vaʻa iiki ko ē ʻi Leimātuʻa. ʻI he ʻofa naʻe fai ki he motuʻa ko Handikepi ko Saia, pea mo hono kiʻi fāmili, nau lava ʻo pehē naʻa nau ʻe mele. Naʻa nau ō ʻo tokoni mai ki he fale tō pea kuo lava. Kau ia meʻa fakafiefia. Neongo ʻoku teʻeki ai ke fai ʻetau ngāue vaika. Nau lava ʻo ki he vaʻa ko ia. ʻOku ou tui ʻoku kau pē mo ʻenau, ʻe tokanga e finemātuʻa ki he ngaahi fakalelei ʻa Leimātuʻa ke maʻa mo masani ʻi he tō ngoue matalaʻiʻakau. Kau e meʻa fiefia mo fakamālō siʻi kau taki ʻi he kakai fefine ʻi he ngāue ʻoku mou fai maʻa hotau kolo tupuʻanga. Mālō. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou tokanga ki ai, ʻoku ou fakamālō atu ki he kau taki mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi ʻAmelika ni, kae pehē ki he kau taki mei ʻAositelēlia pea mo Nuʻusila. ʻI he mou angaʻofa mo mou tokoni ʻoku lava ai ʻetau feinga ke ngaohi ʻetau vai, ko ena ʻoku mei ʻave ʻetau ʻū mīsini ʻi Leimātuʻa. Tau fiefia pē mo tau hākahaka he ʻofa ko ia. ʻOku hoko e ngaahi ʻofa ʻa e ʻū feituʻu mai ko ʻAositelēlia mo Nuʻusila, fakataha mai mo e ʻū ʻofa ʻi ʻAmelika ni. Ko e meʻa ia ke fakafiefia ia ki he tokotaha Leimātuʻa kotoa pē. Koeʻuhi, ko e ʻai ke langa ngaohi hotau vai. Pea neongo ʻoku pehē ʻe ʻAloka, ʻoku toe foʻi feinga ʻe taha pea ʻikai ke lava, ʻe toki fai pē ʻe he kau Tonga ʻa e ngaohi hotau vai. Ka ko e kau e foʻi meʻa taʻeloli ko e, ke ʻai ke pau e ʻofa pē ke naʻa lava ke tau ō siʻi tokoni he ngaahi vai mo tau ō ʻeva. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻi he neongo pē ko e ngaahi vai kapau naʻe ʻalu atu ʻa ʻAloka mo e kau tama heni ʻo ngaohi ʻe taʻetotongi pē. Ke ʻalu fuʻu ngaohi ko e ngaahi kuo pau ke totongi ia, ua ma e fila ngaohi, e ngaahi vai. Ngāueʻaki pē ʻetau meʻa. Ko ia ʻoku ou pōpoaki fiefia pē au ia, fiefia pē au ia ʻi he ʻū tokoni ʻoku fai. Pea u fakamālō lahi ki he kau taki ʻo e ngaahi siasi, Leimātuʻa, kau faifekau, pea pehē kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau tokoni ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fai maʻa hotau kolo. Fakamālō atu kiate kimoutolu he ngaahi ʻofa kotoa ko ia. Ko au pē kiʻi lea māfana pē ʻofa kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he tokotaha ʻe Leimātuʻa, tuʻa ʻeiki ʻofa atu. ʻOfa atu Leimani. ʻOfa atu Leimani. ʻO ia. Mālō ʻaupito. ʻOfa ʻoku ʻi ai ha kiʻi ongoongo mei Sakameno, mei hena ʻoku feinga pē ke ʻosi ʻAmelika ko e ngaahi ko ʻetau taimi, mou hengihengi foki he taimi ni. Ko e ngaahi ka ʻi ai haʻamou tō hifo, mou tō mohe, pea mau lelelele pē mau polokalama ʻamautolu, ka mou kiʻi tulemohe moutolu, ko e ngaahi ko homou taimi. ʻOfa ki ʻAfetu ka ko e ka mau toki foki mai mautolu ki ʻAositelēlia mo Nuʻusila ni. ʻIo, fakamālō atu he faingamālie ʻoku maʻu. Kole pē ke u hūfanga ai pē he tala fakatapu naʻe ʻosi kamata ʻaki ʻetau polokalama. Ko e ongoongo pē mei Sakameno ni, ʻoku mau kei fakaongoongo pē ki he tuʻutuʻuni mei ʻAositelēlia. Pea ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa, ʻoku mau tali pē ko ʻene toki fakahoko mai pē tuʻutuʻuni mei ʻAositelēlia, ko e mau toki fakataha ia Sakameno ni. Ko e tuʻunga ko ē ʻoku mau ʻi ai, mau moʻui lelei kātoa pē, ʻikai ha taha ʻe puke he tō mahaki fakaʻauha ko eni ʻi he kāinga, moʻui lelei hono kātoa. ʻOku mau ʻi heni foki mo e ongo vaivai, ʻoku na taʻu 90, ko e mahino pē kia moutolu, ʻa Senituli pea mo Leti, ko e tangata eni naʻa ne taki ʻa Leimātuʻa ʻi he ngaahi ngāue kehekehe. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, ʻikai ke ʻi ai ha faʻahinga toe ongoongo. Pe ko ha meʻa ko ʻemau nofo pē he ʻaho ni, ʻo fakaongoongo pē ki ʻAositelēlia. Ka ko e meʻa pē ʻoku sai ai, ko e tamasiʻi ena ko Hōlani, ʻoku ʻasi mai, ke ne tuku mai e ongoongo ko ena tau fakataha ki ai he uike ʻosi feinga. Tau, he ko e tau talitali pē ʻo te mou fuʻu hohaʻa mai ke u lea muʻomuʻa he ko hono ʻuhinga, he ʻoku ou tali au he ʻosi ʻa e taimi, kae toki hoko atu e fakataha e kōmiti lahi, ko e māmani. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Hangē ko e fakamālō naʻe fai ʻe he tangataʻeiki, kuo ʻosi, hangē he ako mo e meʻa fakamālō atu Taueli. ʻOku mou tokoni atu ki heʻetau fānau ako. ʻOfa lahi atu kimoutolu, mālō ʻaupito. Mālō, mālō lea ʻe Sea kōmiti. Mālō, mālō ʻofa. Mālō ʻaupito ʻofa. ʻIo ko e meʻa moʻoni ia ko ʻetau ako ko e tokoni lahi ʻoku fai he faifekau ʻe Taueli pea mo e kau faiako. ʻOku nau fai fakahoko ki heʻetau fānau ako, pea ʻoku ʻaonga lahi ʻaupito ʻetau meʻa nāunau Zoom ʻi he fakahoko ko ē pō ako, pea ʻoku tau ʻamanaki lelei ki he sivi ʻetau fānau ʻe toe lelei ange ʻi he taʻu ni. Ka tau hoko mai kia kimoutolu ko ena ʻoku ʻalu pē ʻetau taimi, ko ena ʻoku mahino kuo ʻosi e tau kiʻi afe atu kapau ʻoku ʻi ai ha fuʻu meʻa ʻoku Solo mahuʻinga kātaki ʻaupito. Ke hū atu. ʻIo, hū mai leva ko e taʻu ni. ʻOku ou kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi fakatapu kotoa pē naʻe kamata ʻaki e fakataha Zoom he efiafi ni, pea ʻoku ou maʻu e loto fakaʻapaʻapa moʻoni kiate kimoutolu ngaahi mātuʻa, e kau tangataʻeiki, kau mai e kau fineʻeiki. Pehē foki kiate kimoutolu fanga tuofāfine, kau mai fanga tokoua. ʻOku ou kiʻi hū atu pē ko e ʻuhinga ko e māfana e lea naʻe fai ʻe Lēmani, kau mai ʻofa. Mou laveʻi mai ko e tafaʻaki e ako. ʻOku ou tui ko e taimi lahi ʻoku mou, ko e talanoa pē ki he ako, pea ʻoku mou talanoa pē ki he GPS pe ko ʻetau ako puleʻanga, ako lautohi. Ka ʻoku ou tui ko e konga lahi ʻoku ou laveʻi he taimi ni fekauʻaki ko ia mo e ako ʻa e kolisi. Ko e pō ako ʻoku ʻikai ke toe tuʻu e pō ako ia, pea ko ena ʻoku nau sea atu pē Solo ʻi he laʻitā. ʻOku lolotonga lele ʻi he taimi ni e kalasi ʻi Leimātuʻa ko Pelenatita naʻe aʻu hifo ki Tonga, ki Vavaʻu, ʻo ʻIngilisi mo hisitōlia mahalo mo e kau leka. Ko e meʻa naʻe siʻi fakahoko mai, ʻoku sai e nāunau Zoom ia mo e fai ako atu mei muli ni. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siʻi sea lelei ia mo ha tesi lelei ke tangutu ai ʻetau fānau he taimi pō ako. Ka ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga ʻaupito e ngaahi development ko ia ke ka sea lelei, ko ha tesi lelei, ko ha whiteboard ke fai ai e ngaahi pō ako e kau faiako ko ē ʻoku nau ʻi ʻuta. Pea ʻoku ou tui ʻe mahuʻinga pē mo ha meʻangāue hangē ko e fanga kiʻi Chromebook pe ko e laptop. ʻE maʻu pē he ngaahi vāhenga, ʻoku ou tui ko e pō ako kapau ʻe aʻu ha kiʻi computer ʻe 10, ʻe lava ʻenau research mo ʻenau ngāue kae tānaki pē ʻo. ʻA ia ko e sio, ʻoku lahi e sio ia ki he lautohi, ka ʻoku teʻeki ai ke tau fully develop ʻe tautolu ia ha nāunau ki heʻetau secondary schools ko nautolu ʻoku teu sivi. ʻA ia ʻoku toki ʻasi mai pē teu sivi ia ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha nāunau lelei ke nau siʻi nofo ai. Pea ʻoku ou tohi atu pē he langa fonua, heʻikai ke u fai tuʻutuʻuni au ki ha meʻa. He ʻi ai pē ngaahi chapter ko eni ʻoku ou ʻosi kole ki heʻemau chapter heni ka haʻamau tokoni. Pea kapau ʻe lava ʻe ʻEtimoni ʻo estimate mai ha kiʻi patiseti ke kumi ʻaki ha tesi mo ha sea. Ke fai mo feingaʻi ke nau lava, ko ena nau, ko e kiʻi tā ko ena nau ʻatuʻusu atu siʻi tangutu mai kau leka ʻi ʻolunga funga tēpile. ʻOku fakaʻofa ʻaupito, ko e taimi ʻoku mau ako ai, ʻoku puke mai pē pepa ʻi ʻolunga. He ko e hā ha founga te nau toki solova ki ʻuta ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke fakahā atu kiate kimoutolu kau langa fonua, he ko e ngāue ko eni ʻoku fakahoko, ko e fai pē ia heʻetau langa fonua. Pea ko ena ʻoku lave fakapelenatita, ko e uike ʻosi naʻa ma kalasi fakataha mo Toni, ʻa e foha fotu, puleako naʻa ma, nau Zoom atu au kae ʻi ai tonu ʻa Toni. Ko e meʻa tatau pē, siʻi tangutu mai pē kau leka he ngaahi fuʻu sea ʻikai ke tuku lelei ʻenau peni mo ʻenau pepa mo e meʻa pehē. ʻOku ou tui ko e foʻi tafaʻaki pē ʻe taha ke toe fai ki ai e sio langa fonua. ʻIkai ko ha fuʻu kavenga lahi ia kapau te tau loto taha ke lukuʻi hanau fanga kiʻi nāunau pehē ʻi he teu sivi. Ka ko ia pē ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, mālō. Ko ia, ko ena ko ʻenau. Mālō. Mālō. Ko e pō ako, ko ʻetau fānau ako ena ʻoku huluʻi atu ko ena, ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai ʻe Faifekau. Kae mālō ʻaupito ʻe Taueli. ʻA e siʻi tokoni ki he fānau. Ka tau hoko atu pē, ko e ʻuhinga ke Ke mou hū mai, ke mou lea mai pē ko ena kuo ʻosi ʻa ʻAmelika ia ʻoku nau, ʻenau taimi kae ʻatā atu kiate kimoutolu ke mou lea mai. ʻE fēfē ʻAositelēlia ke tau kiʻi afe ki ai ko nautolu kuo ʻi ai ʻe. ʻIo, ʻio. Ko e foʻi fakataha fā ʻeni ʻAositelēlia naʻe fakahoko he foʻi vahaʻa ko ē tau sū mo e uike kuo ʻosi ki he ʻaho ni. Ē, lahi ange. Fakataha ʻa Paiteni. Ko u vakai hifo pē ʻoku toutou lele maʻu pē ʻenau fakataha. Maau ʻaupito pea ʻoku tau poupou lahi ʻaupito ki ʻAositelēlia. Maau ʻaupito e ngaahi fokotuʻutuʻu fai ʻe Hōlani mo e kau tangata ʻi ʻAositelēlia. Tau kiʻi afe atu kia moutolu. Ko ʻenau fakataha fakalelei, ʻenau kē. Nau lahilahi, lahilahi fakamaau lau nautolu taimi. ʻA Hōlani ke kiʻi hū mai. Uē, Sofi. Uē, Pautu. Ko ena ko. ʻIo. Naʻe tonu ke mou lea kātoa ka ma toki fakamāʻopoʻopo mo Pautu. Pautu ko ena, Pautu ko ena, mau afe atu kia koe. ʻOku ongo atu. ʻIo, ko eni ʻoku ongo mai. Mālō ʻaupito. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ai pē he fakatapu ko ena naʻe muʻaki ʻaki e fakataha. Naʻe fai mai ki tōmui ko e ʻuhinga naʻe ʻi ai e kiʻi fatongia naʻe fai he siasi he efiafi ni. ʻOua. Ko e ʻuhinga mai naʻe fai mai hu tōmui, ʻoku ou pehē pē kuo muʻa mai e foha ko ena ko Hōlani ʻo kamata meʻa. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he kau anga fonua, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he kau pule ko ē ʻomautolu. Ko nautolu ʻoku tonu ke nau muʻomuʻa mai he taimi kātoa, ko mautolu ʻoku tuʻu ʻi mui, ko mautolu toki ō mai pē ʻo poupou atu. Ka ʻoku ou sio, ʻoku tautolu ki muʻa. ʻIkai ke u sio hono fakakaukau pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki ʻAositelēlia ni. Ka ʻoku mou ʻilo hono moʻoni, ʻoku ʻi ai e lea ʻa e kau sapaʻatā ʻoku pehē ʻoku ʻiloa ʻi māmani. Fight for the last man. ʻAua. Ko e fuhu, ʻoku fuhu ke aʻu ki he tangata fakaʻosi. Neongo e mate, kuo pau pē ke nau kaka pē, ke nau aʻu ki he tangata fakaʻosi. Pea ʻoku pehē pē ʻa e teuteu ko eni ʻa ʻAositelēlia ko eni he taimi ni. Kuo pau pē ke mau fuhu pē ke mau aʻu ki he tangata. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ui ko e fuhu ʻa matua heni. Ko e fuhu ʻoku takai 15. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku ui ko e fuhu takai nima, takai tolu. Ko ʻeku sio atu ko ē kia ʻOfa mo meʻa, kole fakamolemole atu pē. ʻOfa, fakamolemole atu. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā kuo tuku ai hoʻomou koniseti ʻamoutolu. Lele hoʻomou koniseti ʻamoutolu ia. ʻOua ʻe tuʻu, ko ia naʻa pangikē ʻena tānaki ki ai. He ko e meʻa ko eni ʻoku teuteu ke langa ʻe ʻAositelēlia, ʻoku mahalo pē ki he 5 miliona. Kei vale mai. Ia ko kole. Mou manatuʻi ko e senitā eni ʻoku langa. ʻO ia. ʻOku ʻikai ko ha kiʻi meʻa, ko e senitā ʻoku langa. Pea ʻoku ʻikai ke mau hohaʻa he ko e meʻa kotoa pē ʻoku saveaʻi pea tāmateʻi, pea toki fai e langa. ʻAua. Kuo pau ke ngaohi e hala ʻoku fou ai, heʻikai ke fai ha langa noaʻia. Pea ʻoua te mou hohaʻa mai moutolu. Fanongo atu ki he kiʻi tama ʻoku lea mai mei Waikato. Mou tānaki moutolu he taimi ni. He ko e aʻu ki he ʻaho ko ē ʻoku ʻomai ai ko e estimate e meʻa ko ia. Kapau ko e nima, ko e mau pehē atu ʻOfa, tolu moutolu. Ua moutolu. ʻAositelēlia, mou ō moutolu langa tau ngā fai tau ngāue. Pea ko e meʻa ʻoku ou tā atu, ko e fuhu ʻoku takai 15. ʻIlo e tangata fuhu, ʻiloa ko ē naʻe tā teku lea mai. Neongo naʻe ʻalu ia ʻo fuhu ʻo mate ʻi Tuʻanikivale. Ka ko e tama fuhu ʻa Sāteki. ʻOku ne ʻilo e fuhu ko ia. ʻOfa, ko e fuhu ʻoku takai 15, ʻoku ʻikai ke fai ha takai ua mo takai tolu e meʻa ko eni. ʻAi ngaungaue mai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu pē, ko e ʻuhinga ko e mau. ʻOua te mou hohaʻa ki he fakataha ko eni he ko e langa e fuʻu senitā. ʻO ia ko. ʻOku ʻikai ko ha langa ha kiʻi molo pe ko ha meʻa. Ko e langa eni e senitā. Ka ʻoku mou ʻiloʻi kuo pau ke tā e mape. Kuo pau ke mau hanga mautolu ʻo palani e tuʻu ʻa e fale mo e meʻa kotoa. Ka mou koniseti moutolu he taimi ni. ʻOua te mou hohaʻa ke mou tali mai. Mou kamata moutolu koniseti ke neti mo meʻa. ʻOua te mou tali mai. He ʻe aʻu atu ʻi Ka ʻoku ou fakamālō atu kia moutolu he ngāue lahi. Kato. Kamata pē hoʻo lea Kato. Ko ui leva e fānau ke nau mai fanongo. Ko e ʻuhinga naʻa mau tānaki e kiʻi sēniti ke lī ki Tonga. Ko e tangi, mou fanongo ki he lea ʻa e faʻē ko ē, fakaʻofa, fakaʻofa e nofo. ʻAlu, ʻalu hoʻo talanoa fakaʻosi. Ka ko e tufi holo pē koula ia mo feituʻu. Ī, kato. ʻIkai ke ʻilo ʻe au pe ko e hā e meʻa ʻoku toe ʻai ai ke mo toe ō ki ha feituʻu ʻo kau ki ai. Kapau ko hono ʻatunga ena ʻoku tufi e ika, tufi mo e tō atu hoʻomou feituʻu. Pea mou ʻai taʻetotongi mei he puleʻanga. Kātā mavahe pē nau. Fakamālō atu kato. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he kau langa fonua kotoa ʻa Leimātuʻa. ʻOua te mou hohaʻa mai ki he kangalū. Ko e hisitōlia ko e kangalū ka u hanga talanoa atu he pō ni ke mou fanongo ki ai. Ko e manu ko eni mahalo pē ʻoku mou meaʻi he hūfanga he fakatapu. Ko hono kiʻi vaʻe ko ē ʻi ʻolunga ʻoku nounou ʻaupito. Ko hono vaʻe lalahi pē ʻi lalo ʻoku ne ngāueʻaki. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai ha faingataʻa, ʻoku hanga he kangalū ʻo faʻo ʻene kiʻi fānau, hono kete, hūfanga he fakatapu. Pea ʻikai ke ʻi ai ha kangalū ʻi māmani ʻe hola kae liʻaki hono fāmili ha feituʻu. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ki ai e kangalū, kuo pau pē ke ʻalu fakataha mo hono fāmili ki ai. Ko e feituʻu ko ē ʻe mate ai e kangalū, ʻe mate fakataha pē mo hono fāmili. Ko e hisitōlia ia ʻo e manu ko eni. Ka ko e meʻa ʻoku ou lea atu Keneti mo meʻa. Manatuʻi ko e kiʻi ʻīkale koe, ko e kiʻi kiwi ē. Ka ʻakahi e kangalū ha taha. Pea ko ʻeku kole atu pē ke tuku e pole tau mai ki he kangalū. Ke mou sio mai pē moutolu ki hē. Ko Hōlani ē naʻa ku tau atu. ʻAho ko ē pehē atu ai ʻa e kangalū ko hotau ʻinasi ē. Pea ʻoua toe lea mai ki he kangalū, he ko e vahevahe ia ʻoku pehē. Ka kimuʻa ke kiʻi talanoa atu ki he hisitōlia e fonua ko eni ʻoku ou nofo ai. Ko Melipoane eni. Kātoa e kau misinale kotoa naʻe ʻalu ki Tonga ngāue he Siasi Uēsiliana, ʻalu atu kātoa mei he fonua ko eni. ʻAlu ʻo aʻu ki he kau palesiteni, kau puleako kātoa ko ia, ko e ō atu kātoa mei Vikatōlia. Pea kuo mālōlō atu e kakai. Ko e siana palesiteni fakamuimui he Siasi Uēsiliana, ko e siana ko Hālisi. Naʻe mate hono taʻu 100. Ko e kei moʻui ko ē he taimi ni ʻoku kei tokolahi pē, ka ko e mahalo ki he taʻu 70 fai fai ki lalo. Ko e ongo mātuʻa pē ʻe ua ʻoku kei toe he taimi ni ʻoku na ʻi he 98. Mahalo pē ʻoku ʻiloʻi he kau tama hena ʻoku matuʻotuʻa ʻaupito. Ko Sēkomi mo Sēneti. Ko e ʻuhinga ʻoku ui ai e foʻi meʻa ʻi Siaʻatoutai ko e Fala Sēneti, ko e ui ia ki he fefine ko eni. ʻOku na kei moʻui pē. Ko e lea fakatonga, ʻikai pē ke mole ia. Mahalo ʻoku laka ange ʻa e ʻofa ʻa e kakai ko eni he taimi ʻoku nau talanoa ai ki hotau fonua. He mau fanongo kia nautolu he taimi ʻoku nau talaloto ai. ʻI he taimi naʻa nau ō atu ʻo ngāue hotau kiʻi fonua ʻi Tonga. Pea ʻoku mau siasi fakataha kātoa mo e kakai ko eni. Kau eni he monūʻia lahi, ko e kau kiʻi ongoongo atu ai pē kia moutolu, ko e ʻuhinga ko e kiʻi foha malamala ʻoku lolotonga hū he taimi ni, ʻo ako faifekau he taimi ni. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi toko ono heni, ʻoku kau ai e foʻi toko tolu Leimātuʻa, ʻi he youth, ʻoku nau kamata he taʻu ni ʻenau meʻa, ʻenau hū ʻo ako, ʻo ako fakafaifekau. Pea mou fakakaukau ai, ʻoua te mou hohaʻa mai moutolu ki heni. Fakapau te mau ō atu ʻo fai haʻamou lotu, ko e fuʻu fonua lotu eni. Ka ko ʻeku kole atu kia moutolu, ko e anga ʻemau tuʻu heni, mou sio mai pē ki he tokotaha ko ē naʻa ku kata mai ko ē, ko e tama militula ena. Ko ia meʻa ko e taʻe. Pea mou sio ki he loto lahi ko ē ʻa ʻAositelēlia ni. Ko e tama naʻe tau ʻasi mai. Mo Vikatōlia. ʻAsi mai. Pea ko e ʻosi ko ē ʻaku vaeua pē ʻa Vikatōlia ia. Ko e state pē taha ʻoku ʻi ai ʻa Militula. ʻO ko Taki. Ka ko hono moʻoni ia, kau langa fonua. ʻOua te tau sio he meʻa ʻi muli pea tau hiki ke haʻaki Leimātuʻa. Tau kiʻi siosio lelei pē heʻetau fononga. He ko e fight for the last man. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e takai ua, takai tolu. Naʻa vale kuo ui atu ʻa Fetaiakia, kuo ʻalu ia ki Feletoa. Pea ui atu ʻa ʻOholani ia, koloa ʻene hola. Ko ʻeku kole atu pē, ʻoua te mou hohaʻa. Mou koniseti moutolu he taimi ni. Pea ʻoku ou kole atu Nuʻusila. Ko e meʻa ko ē naʻe kole ki ai Tauveli. ʻOua toe ʻave ha uta he meʻa feinga. Tānaki e sea mo e tēpile ʻo fakahū atu ai leva he meʻa ko ena. Mālō. Ko e meʻa ia, ko e fanga meʻa fakahū atu ai leva ia hoʻomou ʻave ko ena koniteina ko eni. Nau tā mai Salemohe ke nau tangutu ai. Pea ʻe fakamālō atu pea ʻoku ou ʻofa atu kia Sāteki, ʻofa atu kia Lemani, ʻofa atu ki he kau langa fonua kotoa pē ʻa Leimātuʻa. Mālō, mālō. Ke kahaʻu, ʻoua te mou hohaʻa. Ko e kangalū, kuo pau pē ke tau aʻu ki he meʻa ʻoku mou loto ki ai. Ka aʻu atu ki ai, ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia, ka mou fakamolemole kuo ʻalu e kangalū ia. ʻO ia, ʻoku ou kole fakamolemole, ʻoua te mou hanga ʻo hohaʻa he kangalū. Kuo ʻalu e kangalū. Ia. Ka ʻoku ou kole atu ʻoua te mou hanga ʻo hohaʻa, mou kamata hoʻomou koniseti ʻa mou tau kato mo meʻa he taimi ni. Mālō. Ka ongoongo mai ki Senē ke lava hanau kiʻi tuʻo taha. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e kau Senē pe ko e ʻasi mai ha taha pe ʻoku nau ʻi fē ia he pō ni. Ko e tama ia ko ena ko Hōlani mo meʻa, ko e kau tama ia ʻa ʻofa mo meʻa. Ka ko ia ʻoku ou kole atu kia moutolu, ʻoua te mou hohaʻa. Mate ia he Tokonaki ko eni ʻa mautolu. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kau langa fonua. Mahalo pē ko e uike kahaʻu kuo ʻasi atu leva e meʻa ko ē ʻoku feinga ki ai ʻa ʻAositelēlia ni. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu, pea ʻoku ou ʻofa atu kiate kimoutolu kātoa. Kuo ʻofa atu. Mālō ʻaupito. Mālō, kangalū. Mālō, kangalū. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu pē ko ena mou lea mai pē ko ena ʻoku tau tokolahi loto ni. Kapau ke fie lea mai pē ko e taimi ni pea ke hū mai pē. ʻE Feao, kiʻi hū mai leva ko ena ʻoku fuoloa hoʻo pulia ke tau fanongo ki ha ongoongo mei Militula. ʻIo, mālō ʻaupito Solo maʻu faingamālie. Te ke fai kiʻi ongoongo mei Militula ni, ʻoku tomuʻa tuku pē fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi. He tauhi pea mo e ʻofa ʻoku fai ki he kāinga langa fonua kotoa pē, ʻo ne fakatahatahaʻi mai kitautolu he efiafi ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu ne kamata ʻaki e Zoom he efiafi ni. Fakamolemole pē fakafuoloa e puli mei he Zoom ko e lahi pē moʻua mo e pōʻulia mai mei he vao. ʻOku ou kole fakamolemole atu, ʻe ke faingamālie, lava ne mai na taha mālō ke fakahū atu ʻa taha ongoongo mei Militula ni. Ka ʻoku ou fiefia lahi pē Solo he fanongo ki he tālanga e mātuʻa, ʻoku tau fiefia ʻoku ʻi ai e mātuʻa. Tau fanongo ʻenau ngaahi leʻo ke tau fai hono fakalotolahiʻi kitautolu, koeʻuhi ko e ngāue langa fonua ko eni tau mateakiʻi hono fai, koeʻuhi ko ʻetau kiʻi fonua tupuʻanga. Ko e neongo pē lahi e puli ʻemau taki pē mei he taimi ʻe taha ke teʻeki ke tuku ʻa e faingamālie ke hū mai kau atu e Zoom ʻa Uiva, maʻa ʻōfisi mo maʻu faifekau ʻo Tuongo. ʻOku ʻosi fakatala pē kiate kinautolu ke nau hū ake. ʻUhinga fakaʻamu ke nau hū atu, ko e kiʻi mātuʻa ia ʻoku nau pukepuke kimautolu heni, fānau heni. Pea ko au pē eni ʻoku ou faingamālie ke fakahū atu. ʻOku ou fakamālō lahi atu ki he kau taki kotoa pē langa fonua, ʻū vāhenga. Pea ki māmani kātoa pea ki Tonga. Ko e kiʻi ongoongo atu mei Militula ni, ko Militula ni, ʻoku moʻui lelei pē kāinga Militula ni. Mālō. Teʻeki ke lava mau fakataha, ʻi hokohoko mai mau lockdown ni. ʻOku fai holo pē, ʻoku tā holo pē, ʻo ʻeke holo e ngaahi fāmili, pe ʻoku nau fēfē. ʻOku nau moʻui lelei kotoa pē kāinga Militula ni. ʻOku ou fakakole pē kiate kinautolu ke nau ʻi ai pē mo hū mai ki he Zoom. Ka ko e ʻasi leva ko e totolahi kāinga ko ē Militula ni, ko e kiʻi finemātuʻa foki ko e lahi taha, ʻoku teʻeki ke nau sio ʻi Leimātuʻa. Pea ʻoku nau talamai nautolu ʻoku nau faʻa mā nautolu hū mai ki he Zoom. ʻOku tā ke nau hū mai pē ki heni ke mou maheni. Pea ko e kiʻi kāinga ko eni ʻoku mālō pē siʻi hanga ʻe Fuiva mo ʻōfisi pea mo Tuongo fakatahatahaʻi pē kinautolu ko ʻetau ngāue langa fonua ko eni ʻoku fai. ʻOku ou fiefia ʻaupito he lea ko eni naʻe fai ʻe Pāʻutu mei Melipoane. Moʻoni fakaPāʻutu ʻoku mau vāhenga pē taha. Ka ʻoku ou loto lahi pē ki he kāinga Militula ni ke nau tuʻu atu mei he loto vao ko eni ʻo kau atu pē ke piki atu ki Melipoane ke fua ʻetau ngaahi fatongia he langa fonua. Mālō. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki he siʻi ngaahi mātuʻa ko e tamai kotoa pē kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē, pehē ki he ʻAmipasitoa, mo e Taʻahine Kuini. ʻOfa atu. Ko e tauhi mai ʻetau Zoom, neongo ʻemau ʻasi pē mo puli, ka ʻoku mau faʻa fanongo pē ko hoʻomou leʻo, ko e ako lahi kiate kimautolu ke fai ʻaki ʻetau ngāue. ʻOku ou fiefia lahi maʻu pē sio ki he ngāue ʻoku fai he Lamanau pea mo e Nesi Pulama. Ngaahi tokoni kotoa pē ko e manatu ki he taimi ko ē ne mau kau atu ai ki he ongo kiʻi kalapu ko eni naʻe mau fakalele Leimātuʻa he taimi ko ē. Naʻe ui pē ko e Lepoaki pea mo e Sei ʻo Lepuha, naʻe mau piki pē ki he kalapu lahi ko ē Silativai. ʻOku hangē pē piki mai e ongo kiʻi hiki ko eni ka ki he langa fonua lahi. ʻOku hangē pē mo mau taimi naʻa mau fengāueʻaki ai he taimi ko ē hono langa ʻetau kiʻi fonua. Fakamāfana ʻaupito ke sio ki he ngāue ʻoku fai ʻetau fānau pea mo ʻetau toʻutupu. ʻE no teuteu ʻetau kolo. Ka ko hono fakakātoa Solo, ʻoku mau ʻofa lahi atu, mau ʻo Militulani, ʻoku mau talitali pē ʻo tali fatongia pē mei heni. Ko e hā pē ha ngaahi fanongonongo ʻe ʻomi mei Senē, mau tali pē ke fua pē ʻetau fatongia. Ko hono fakakātoa, ʻoku fakamālō lahi atu he tataki kotoa pē ʻoku fai ʻe he kau taki, ʻoku kole pē ki he ʻOtua Māfimafi ke hāʻele mai ʻo fai hono tataki mo hono fakakaukaua kau taki kotoa pē langa fonua, koeʻuhi pē ko e langa ʻetau kiʻi fonua. Tuku pē ke kei langilangiʻia tokotaha pē ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Koeʻuhi ko ʻetau ʻofa ko ʻetau kiʻi fonua tupuʻanga. Ko hono fakakātoa ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kau langa fonua. Mālō ʻaupito ʻemau faingamālie. Mālō. Mālō ʻaupito e Feʻao. Feʻao. Mālō. ʻOfa atu Keneti. ʻIo, ʻofa atu kia kimoutolu. Ngāue ʻoku fai. ʻE kehe pē foki ʻa e talanoa foki ʻoku fai ʻe Feʻao ia pea mo Pautu, he ʻoku nau ʻi Melipoane foki nautolu ia. ʻE kehe pē ʻa Hōlani ia. Tau fanongo tautolu ki he fakamatala ʻa Hōlani he, ko e ngaahi ʻe tala mai ʻe Hōlani ia, ngaahi ongoongo. Nofo foki ʻa Hōlani ia ʻi he Senē. ʻIo, ko e fetaulaki eni ʻoku ʻi loto ni pē mo fetaulaki, ke tau kiʻi afe kia Hōlani pea tau ʻalu ai pē kia fetaulaki. Kehe pē mo Hōlani ia. Kau kiʻi lea tau state kehe ʻa Hōlani ia. ʻŌ. Kole pē ke u fakate muʻa e fakatapu. ʻAi, ʻatā pē muʻa ke u atu pē fakamalumalu atu pē ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ʻe siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi tamai, fakatokoua, tau kaungā kau. ʻAi, efiafi ni naʻe ʻikai ke u fanongo lea ʻataʻatā pē. Ka ʻoku ou ʻohovale au he tā mai ʻa e palesiteni ʻo fakahoko mai kiate au he kiʻi tōmui mai, pea u talaange tā ki he tokoni palesiteni ka fetaulaki. Tamai ia te u tā atu ki he mau tofiʻa ke hoko atu ʻetau fatongia. ʻOku lahi ʻaupito ʻa e kiʻi fakalongolongo ko ena Senē ni he pau te mou hanga fakatonga ʻi hangē ko e nofo ko ena Senē ni, kuo pau ko e foʻi sinoʻi vaka Senē ni. ʻE hono kiʻi hama ʻe ua ki mataʻu. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Melipoane pea mo Militula. Pea toe mai mo e foʻi kiʻi ua ʻi ai. Ke ko e fai hema, ʻoku pehē palesiteni ki heʻene kau mēmipa ʻi loto Senē. Mou manatuʻi e malanga ko ē ʻa Sīsū ki heʻene kau ako pea ne fekau kinautolu. Mou ō atu ki māmani, mou taʻi tangata mai, pea mou malangaʻi ʻa e ongoongolelei. ʻOku pehē pē ʻa e ngāue ko eni ko ē ʻa loto Senē ʻoku fai. ʻOku lolotonga movete atu ʻa e kau mēmipa ʻa e tangataʻeiki palesiteni. ʻO uiui holo pē ʻi he ngaahi vāhenga ʻi ʻAositelēlia ni, koeʻuhi ko e tokonaki ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Pea ko e ngaahi meʻa ia ko ia ʻoku mau kei moʻua ai he taimi ni. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻoku naʻe ʻikai ke tala ia kia Pāʻutu mo meʻa. He ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu he foʻi tafaʻaki ko ia. Fakakaukau. Mai pē ia ki Senē hangē ko ʻeku lau ko e hama pē ʻa Pāʻutu ia, ko e foʻi uma pē ʻoku lī mai. Fai ai fakakaukau mei heni ʻo lī atu ki ai. Fakafiefia maʻu pē ʻa e taimi ia ʻoku fai ʻa Pāʻutu. He ʻoku ʻilonga ai hoʻo mamataika ʻa e meʻa ko e fakakaikai ngāue. Mo hono fakaʻaiʻai ke tuli pē māfana, ke ʻoua pē mole pē mei heʻetau feohi. ʻOku, ko e kātoa e ngaahi meʻa manatu fakaikiiki atu ʻe fetaulaki ke faki meʻa noa ia. Ko e meʻa mahuʻinga pē eni ʻoku ou lave atu ko ē ki ai. Ko e ongoongo pē mei Senē ni. Mālō mo Palesiteni. Ko e mahaki ʻoku ʻa e Kōviti, kuo ʻosi lockdown ʻaupito ʻa Senē ni. Ko e 5 pongipongi nā maʻu ko ē. Fua ki ai ʻa ʻE ʻalu ai meʻalele. Pea ki he hiva poʻuli pē ʻoku taʻofi ʻaupito ko e ke te fiemaʻu ke ʻasi ʻa meʻalele, ko e meʻa kapau ko e foki pe ko e ʻalu ki he ngāue. Ka ko e tūkunga ē ʻoku ʻi ai ʻa Senē ni, pea ko e maʻu meʻa pē ʻoku fai ko e Zoom kakai holo mo e live holo ʻi fanga kiʻi, ʻi he ngaahi fāmili pea mo tau ngaahi kakai kotoa pē ʻi ʻAositelēlia ni ʻoku fai fepikitaki ʻi he Facebook ʻa. Koeʻuhi ko e ke fakaaʻu ʻa e talanoa ʻa e fekau ʻa e tangataʻeiki palesiteni pea pehē ki he mau pataloni. Pea ko e meʻa pē ʻoku hoko heni, ʻe toki fai atu fakaikiiki ʻe kau tangata ko ē, ʻoku nau toki hū tōmui mai. Mei he ʻotu mui ka ko e ʻotu muʻa eni, ʻoku tala atu ʻoku ʻofa lahi ʻaupito kiate kimoutolu, ʻi ʻAmelika, pehē ki Nuʻusila. Pea fiefia sio atu ko homou ngaahi fofonga, mālō ʻaupito Solo, ʻe siʻi fai ʻo e tau fatongia. Fiefia kotoa pē ai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu. Mālō. Mālō taʻikau ha meʻa. Fetaki, fetaki. Uma taʻe tala mai meʻa, la tu fetaki. Kole pē ke u hūfanga pē ngaahi tala fakapapau ʻoku fakatakua ʻetau palepale. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke hū atu, ʻikai ke hū atu eni ko ha toe atu ha meʻa foʻou, he ko e ongo taki, mo homau ongo taki ʻoku na lolotonga ʻoho atu he ngāue he taimi. Ko au mo Hōlani, ma foʻi nofonofo pē mai ʻapi, foʻi ʻatamai, ʻatā pē ko e ke ma toe ō manga au. Tala pē ko e koe. ʻAtamai. Ka ko e, ʻoua te mou hohaʻa, ʻe kau langa fonua. Mou manatuʻi, ko e meʻa kotoa pē ʻoku pau ke faʻu e foʻi pomu ia ke fefeka. Ko ʻene pahū pē ko e ʻosi kātoa māmani. ʻAua. Mou talitali pē ke fai hono fokotuʻutuʻu. Pea ko e fokotuʻutuʻu ʻo ʻetau polokalama, ko e ʻai pē ke taha pē. Hangē ko e lau ʻa Pāʻutu ko ē, ʻikai ke toe ʻalu atu ia, pea toe foki mai, pea toe ua. Foʻi ʻoatu pē taha ko ʻene ʻosi ia. ʻAlu atu fakataha pē ʻanai mo ʻalu atu homo ʻinasi. Ka ko e kau tama ko ena ʻoku hohaʻa, kapau ʻoku mou loto moutolu ke u hanga ʻo ʻoatu homou ʻinasi he taimi ni. Hiki nima ke mou kau hanga ʻo ʻoatu homou ʻinasi. Kapau ʻoku ʻi ai ha kau tama ʻoku kei hohaʻa mai ki he Ka ko e Tali siʻi, he ko e ke ha mo fatongia mo Hōlani. Ka ko e anga pē ia. Ai, ai. Mo kau ha meʻa. Ongo taki, ʻoku na ʻoua te ke te kovi ʻofa. ʻAi ke ʻoatu ko te ke te kovi. ʻAi ke ʻoatu ko te ke te kovi, ʻai ke ʻoatu. Yeah. ʻOua te kalo. Ko mau teuteu, teuteu lahi ʻaupito pē. Mau feingaʻi pē ke ʻoua naʻa ʻi ai ha meʻa ʻe mama ʻi he mau fale alea, he tuku ʻa Hōlani ki tuʻa ke tafaʻaki, he ka ne ʻilo ʻe ʻosi kātoa. ʻO tuku pē ia ke tuʻu mai tafaʻaki, ʻo kau pē ia ko e faʻahi fakaanga ʻe nofo mei ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, kau langa fonua. Lave ni pē hane. ʻOfa atu Taiaki. Mau ʻe mau ngaahi foʻi ʻātomi hono faʻu, pea tuku atu leva kiate kimoutolu. Tau fakataha ʻi Hōlani, ē? Koeʻuhi ko ʻene ʻosi eni mahalo ʻe fai kiʻi fakataha ʻa Hōlani mo ʻOfa mo Feinga. ʻI he project. Ko te mou ua kuo pau. Toe siʻi pē. Toe siʻi pē pea mau. Pea tuku atu leva kiate kimoutolu ke ʻi ai ha mou sio ki ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu, Keneti, ʻofa atu, ʻofa atu ki he ʻAmipasitoa. ʻOfa atu Taiaki ē. Mālō. Kahaʻu pē kuo tau toe ʻalu atu ha ongoongo ʻe taha kuo tau ofiofi. Mou ʻilo ai pē ko e fakataha ko eni heʻikai pē fai ha fetaulaki ia he ngaahi faʻu. ʻO pē fakahua Hōlani. Mahu ʻe Hōlani ke mavahe. Kapau ʻe mavahe ʻa Hōlani, mau ʻe mau meʻa. ʻE mau homo. Mālō, atu ngaki. Sai pē ko ʻene ʻosi eni te mau toki laulau ki ai ʻo fakamāʻopoʻopo pē meʻa ke mou alea ʻi Hukaʻu. Ko ia. Fanongo atu ko hoʻomou alea ko ena ʻosi haʻu kātoa fakataha. Mālō ʻaupito, ko e, ko ena, ʻatā pē ke mou lea mai ko ena ʻoku. Lea mai kau Nuʻusila. Molisi. Molisi. Kuo mohe ʻa Molisi. Mana ka Molisi. ʻAlu ʻo fai e ngāue. Kei fakatautau mai vaka mei Matamaka ke haʻu lea. Ko ʻOfa ē ʻoku ʻasi mai ko ē mei Saute. ʻOfa. ʻOfa Puleiku, ko ena ʻoku hū mai leva he taimi ni. Hai ʻOfa. Kole pē muʻa ke u hūfanga pē he fakatapu ngāueʻaki ʻe hotau fale ni. Pea ʻatā ke fai atu ha kiʻi ongoongo pē Saute. ʻOku ʻikai toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia. Ko e ngaahi uike pē ko eni kuo ʻosi mei lockdown ai ʻa Nuʻusila, ʻa Nuʻusila kātoa, kau noaʻia atu ai pē Saute. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe moʻua he mahaki ʻi he Saute. Ka ʻoku mau kau ai pē. Fakafiefia ai pē, mautolu kau ai pē ke mau babysit ai pē ʻi. Mālōlō lelei. Mālōlō lelei ʻapi, ē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa foʻou ia ko e. Ka ongoongo atu pē kia Taiaki. Pea mo Holani. Tau tala ki he hoko atu. ʻA ia ko e meʻa ko ena naʻe lave ki ai ʻa Tiasi. Vala feinga atu pē he kau tama ko ena ʻi ʻAokalani ke hao atu ai leva he koniteina ʻave. Ia. Ko u sio hifo ʻanenai ki hono laivi hake hotau malaʻe ʻakapulu. Kapau naʻe faingamālie ʻo lava ai pē e louta. Ke ne hanga fakatokaleleiʻi e kātoa mai fuʻu meʻa. Mahalo ko e foʻi uike ʻe ua mei heni. ʻOsi puli ʻa ia he vao. Ko e hā koā e meʻa ʻa Tonga ʻoku fai? Nau, ʻa ena ʻe ʻomai ʻo fai kumi toi holo he tuʻa ʻa ke lolo atu ai vao. Ko ia ko e ʻikai toe ha meʻa foʻou ia, ʻoku ou fakamālō atu pē ki he Sāteki. ʻAi ki he fakapulipuli ko ē ʻoku ne kei maʻu. Talu e vau kei iiki, ʻo lue ko ē ki he lautohi. ʻOsi pehē na pē Sāteki ia. Ko e ʻalu atu mautolu ʻo ʻuluaki vaivai ai. ʻOku kei mālohi pē Sāteki. ʻAlo. ʻAlo. Tauhi lelei ko e kau meʻa hake. ʻIo. Ko ena tauhi lelei au, e motuʻa pea kuo ʻalu ia kau sino ko au. ʻIkai fuʻu motuʻa ko eni taimi ni. Mālō, Pau. ʻE, mālō. ʻE, tau ngāue. Ko mālō atu kia Lemani. ʻE, ʻai mātuʻa. Tau kei kau fakataha. Ngāue, tau fai ʻo teke, tau. ʻOfa ko tau kolo tupuʻanga. Mālō. Ko e tau fakaongoongo atu pē ki ha tuʻutuʻuni e kau tama ʻAositelēlia. ʻE, ko ia. ʻIo. Mālō, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kātoa. ʻOfa. Mālō, ʻofa. Mālō, ʻofa. Mālō. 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 ʻE feinga mahu mai leva, feinga ʻo fai ha ongoongo ki heʻetau meʻangāue. Naʻa fai ʻoku tau tuku ke fanongo pē hotau kāinga. ʻIo, mālō, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻa e efiafi ni, kae tuku ke u fakafofonga atu ha fakamatala pea mei homau feituʻu ni. ʻIa, ʻoku tau lau monū pē mo tau lau tāpuaki he aʻu ki he efiafi ni, tau kei feʻaʻaki pē funga e moʻui pea mo e fiefia. Ka ʻoku ʻi ai e fakakoloa, kei vakai atu kia kimoutolu, Pea ki he ngaahi talanoa melie kuo mou fai mai mei he ngaahi feituʻu takitaha. Pea ʻoku fakamāfana ai pē kiate kitautolu, hangē ko e lea naʻe fai ʻe he ʻAmipasitoa, ʻetau nofo pē ʻo ʻuna ke aʻu mai ki he pō ni, ke tau pōtalanoa mo tau fehāʻaki he ope. Hangē pē ʻoku tau ʻi he Hala Mangaono fai ai e pōtalanoa, tau fakafiefia pē. Ko e tuʻu foki he taimi ni, Keneti, ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku naʻe lave atu ki ai ʻa ʻOfa mei Saute. ʻOku mau lockdown he taimi ni, naʻe pehē pē e kiʻi angaanga faingamālie ka ʻoku toe ʻalu e taimi ia ʻoku kiʻi fakalalahi ange meʻa ia homau feituʻu ni. Hangē ko e lau ʻa ʻOfa, ko ʻOkalani ni ʻoku lahi taha ai taimi ni. ʻAlu pē taimi ia mo toe kaka ki ʻolunga e keisi ia pea ko e tuʻu ko ē ʻetau meʻangāue ʻoku kei fakaongoongo pē ki ha taimi ʻe toki ava ai, pea toki mahino ai ʻetau meʻangāue. ʻE toe fai kiʻi sio ki ai he Sāpate, ʻe fai e talanoa koeʻuhi ko e fakakaukau e vaka, pe ko e hā e taimi ʻoku nā lava pē ʻo fai pē ha kiʻi ngāue koeʻuhi ko e vaka, ka ko e tuʻu e taimi ni ʻoku ʻikai ke lava ʻa e vaka, teʻeki ke mahino ia pe ʻe lava ʻo ʻalu ʻa ʻetau meʻangāue he vaka ko eni ʻo e vaka ko eni he uike ʻuluaki. Koeʻuhi ko e tuʻu ko eni ʻa ʻOkalani ni ia ʻoku kaka pē ki ʻolunga ʻa e maʻu e kakai ia he mahaki pea ʻoku kiʻi angaanga lōloa e kiʻi lele atu. Ka pē te mou loto siʻi, tau tui pē ko ʻene faingamālie pē ʻoku lava ʻo fakafolau atu ʻetau meʻangāue ke fakakakato ʻaki e ngaahi fiemaʻu. Pea meʻa ko ena naʻe fai ki ai e tokanga, te mou hohaʻa. Naʻa tau tupu hake pē ʻo heka he sea, ʻai pē Salemohe ʻo tuki ʻaki e sea, heka ai. Ko ia, ko e pē. Ko e ʻate tēpile ia, ko ena ʻoku nau heka nautolu he tēpile. Ko e ke nau kiʻi hako kumi ha vaʻa papa takitaha ngaohi ha kiʻi sea ʻene kiʻi taʻahine ʻo ʻatu mo ia ki he pō ako. Ka tau toki feinga atu tautolu he ʻū meʻa ko ē. ʻAlu ha sea mei ʻapi, ē? Koeʻuhi ʻoku sai pē, ʻoku mahuʻinga pē ʻetau tokoni, pea mo mahuʻinga pē mo hono teuʻi nautolu ke ʻoua te nau fakafiefiemālie pē ke kai sēpuni pē. ʻAi mo kiʻi ʻatu ke nau ō ʻo tuki ha vaʻa papa ʻo maʻu tangutu ai he pō ako mo ha kiʻi tesi. Moʻoni lā. ʻIo. ʻAi pē, ko e anga e teuʻi e moʻui Pāʻutu, ē? Ko ia. Nau sio mai taimi ko ē naʻe tangutu ko ē. Nau sio mai taimi ko ē palataisi. ʻIo, ka ko ʻene tuʻu ia taimi ni kau meʻangāue, kau langa fonua. ʻOku ʻosi maau e meʻangāue ia. Tali pē ke ʻalu ka koeʻuhi ko e vaka mo e taimi ke fai ai e fakaheka. Ko ia ai ʻoku fai ki ai e fakatatali. Ka ko hono fakakātoa ʻOkalani ni, teʻeki pē ke ongona ʻoku kau ha tau taha ʻe moʻua he mahaki. ʻOku kei ongo mahaki hotau kāinga. ʻAi, ko mau siʻi kāinga Haʻamoa pē heni, ʻoku lahi e tō e mahaki he kau Haʻamoa heni ē naʻe fai meʻa ʻoku mane toe lele mo ʻenau meʻa ʻanautolu lolotonga ko eni lockdown ni he kuo ʻosi naʻe toki. Ka ko ʻetau kāinga pē ko ia ʻoku siʻi tokolahi honau faʻahinga ʻoku maʻu e mahaki fakaʻauha ko eni, ka ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha ongona, ʻoku ʻi ai siʻa tau taha ʻoku moʻua he faingataʻa ni, pea ʻoku tau lau monū ai pē. Faingamālie pē ke fiefia, fanongo atu pē ki he fakavelevela ʻoku fai mei he kangalū. Moʻoni ʻaupito e lau ʻa Pāʻutu. Ka te mau toki sio ki ai ʻanai Pāʻutu ki he meʻa ko ena ʻoku mou tokanga ki ai ko mou. ʻI ai anga mou patiseti mo e vahevahe ʻe fai, mahalo te mau sio ki ai ʻanai. ʻAi pē ke vahevahe taau. Koeʻuhi ke ʻoatu ki he fakataha ko ena ʻoku lau e fetaʻiaki. ʻE hangē pē ko e lau ko ē kau temo ʻi Tonga, ʻai vahevahe taau, ʻai mai ʻAmipasitoa, hē? Ko ia. Ka ko hono fakakātoa ʻoku mau ʻofa atu. Fiefia ʻi toutou sio atu ka kava taʻofi. ʻOfa. Keneti, mo tō. ʻA mālō Keneti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia homou feituʻu ke ʻai ʻa e lakanga ko ē ange kia Misi Peni. Monūʻia Misi Peni. Talamonū atu pē ki ai, fatongia ko ē ange kiate ia mo e ko e homo kiʻi langa kalapu ko ē naʻa ku fai. Ka ko ena pau kuo ʻosi kamata Keneti ia ko e fokotuʻu ʻene kalapu ʻana ke hua ʻene. Kamata ai toli ʻenau meʻa. Ka ko ʻetau nofo fakakātoa pē ko eni Hōlani ʻo fakatatali pē kakato mo Vāsiti. Tā ko ē tufi e koula naʻa matātahi. Ka ʻava pē ʻa e pota tau ō. Ko ʻetau ō ki ai ʻo tufi koula. Naʻa ngali vave ange ia. Ia, ʻai pē mo mo ki ʻeva mai. Tukituki atu. ʻIkai pē, mo ʻeva mai ke tau ō, ia te taha tau tonu. Ka no fakatoa fakamālō atu. ʻEva mai ke tau ō ki matātahi ʻo tufi koula. Fakakakato atu pē. ʻE Solo, mālō. Fatu Veinga. Fatu Veinga. Mālō. Solo. Fatu Veinga. Te u ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ngalo. Ko ia. ʻOku toki manatuʻi hake pē ko. Mou kātaki pē he faʻa lea ko e kangalū kuo pau pē ke pehē. Ko ia. Ko e faʻahinga manu hūfanga he fakatapu ʻoku ʻikai ke taʻutu noa. ʻOku tuʻu maʻu pē hono vaʻe ʻo fakasiosio holo. Naʻa ʻi ai ha fili kuo haʻu. Pea ʻoua te mou hohaʻa moutolu kia Hōlani. He ʻoku mahino pē ʻene haʻu mei mataʻi-ika ʻene kete kovi. Kau kiʻi talanoa, ko e ʻikai ke, ko e kiʻi manatu melie pē mo e talaloto. Taimi naʻa ku haʻu ai ki Nuʻusila, ʻoku lolotonga fakafofonga Liufau, hūfanga he fakatapu. Konisela Tonga Liufau mo hono hoa. Pea nau haʻu ʻo ngāue, mo ʻomai mo taʻokete ʻo ma ngāue, mahalo ko e kau Nuʻusila ʻoku nau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e fuʻu fale koloa e faama. ʻIo. ʻI Nuʻusila, naʻa ma ngāue mo Vilivaka. Ko ʻUlitipalu. Ko ʻemau kau ngāue ia ʻi he taimi ko ia. Pea mau ō mai māhina ʻe tolu kae tuʻutuʻuni ko ē mei Tonga ʻe tā he kautaha ʻemau māhina ʻe tolu ʻi Nuʻusila. Pea ʻosi pē māhina ʻe tolu kuo haʻu ʻemau pule ko ē he kautaha falekoloa ko eni, ko e kau ia he falekoloa lahi taha ʻi Nuʻusila. ʻOku ui ko e faama. Ko koe ko ē ʻi Nuʻusila ʻoku ʻi ai e pasi ʻoku lele taʻetotongi pē mei he faama ki Kaulangahape, pea lele mei Kaulangahape ki he siti. Ko e ngāue ia ʻa e ongo mātuʻa ko ē haʻanaua e koloa. Naʻa nau ō mai mei Pilitānia ʻo fakatau ʻaki e sipi kafu ʻe 18 ʻa e fuʻu kelekele kātoa ko ē naʻe tuʻu ai e faama. Pea na langa hona kiʻi teuli, pea kuo ʻalu ai e koloa ʻo aʻu he taimi ni, ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku kei ui ko e faama pe ʻoku fulihi hono hingoa. ʻIkai ke ka te u talanoa atu ki heʻemau nofo he taimi ko ia, ʻilo pē he kau tama naʻa mau meimei ō mai fakataha he taimi ko ia ki ai. Pea ko e aʻu ko ē ke ʻosi e māhina ʻe tolu, kuo fakahā mai ke mau foki ko e ʻosi ʻa e meʻa. Pea u tā leva kia Liufau. Pea talamai ʻe Liufau ke mau tali he ʻaho Sāpate ʻe ʻalu ange ʻo fai ʻemau lotu mo fakamahino ai pē meʻa ko ē ʻoku mau hoko, ko au pē mo e tama kolomotuʻa ʻe taha. Pea mo e ongo tamaiki mei Haʻapai. Pea foki ange ʻa Liufau he Sāpate he tuku ʻa e lotu. Naʻa mau nofo pē he hōtele he veʻe falekoloa ko eni. Fai ʻemau lotu pea ʻosi. Pea lea mai pē ʻa Liufau ko hoʻomou pasipoti eni. Ka ko e lea eni ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Heʻikai te u pehē atu ke mou foki, heʻikai te u pehē atu ke mou hola. Mahino lelei kia au e ʻuhinga ko eni ʻa Liufau. Faʻiteliha pē koe. Pe te ke foki, pe te ke hola. Ko ʻene ʻosi pē ko ia pea u lea hangatonu ange pē kia Liufau. Fēfē ke fakaheka atu ai pē ʻema kato mo taʻokete ʻo ʻave mau ki ʻapongipongi mo Filimone. Ko e ʻaho ko ē, pō efiafi ko ē naʻa ma tau atu ki ai kuo fakahekeheka ʻa Vaʻinga, Vaʻinga ʻAlisi, mo Tapu, ko e ʻalu ki Hemilitoni. Pea u lī atu ai pē ʻeku kato ʻaku ʻo ma ʻalu mai mo Vaʻinga he pō ko ia ki Hemilitoni. Ko e 75 ai. ʻOku ou manatuʻi ko e kei ō ko eni ʻoku kei konā pē. Teʻeki ai ke ʻi ai ha taha e fakapapau, ʻikai ke ʻi ai ha lotu ia he feituʻu ko eni. Kapau te mou fanongo he ʻū malanga ʻa Sifa Hingano, ʻoku kau ai e meʻa ko eni. Pea mau nofo atu he kolo ko eni, ko e konā pē, ko Lelei ʻa Pōhiva, Sēmisi Lisi, mo Fakavaʻinga. ʻI ai pē mo e fanga kiʻi tamaiki kehe. Kapau ʻoku fanongo mai kau Hemilitoni, ʻoku ʻi ai e kiʻi tama ko Sone Savaiʻi, mahalo ʻoku kei moʻui, mo e tama ko Luke. Mate. Ko e mau kau nofo ia he fonua ko eni. Naʻe ʻi ai e ongo kiʻi finemātuʻa Tonga ʻe ua ko e ongo neesi, taha mei Houma, taha mei Ofu, naʻa na ongo mālō, na mali Haʻamoa. Pea mau nofo ai ʻo fai e konā mo e meʻa kau tangata. Ko e foʻi maama ko ē naʻe ʻikai ke ngalo ʻeku moʻui naʻe tutu e takataka mo ʻafa meletea ʻi he meʻa ko e Lautohi Fakasāpate. Ko e foʻi maama ko ia naʻe kei moʻui pē tangata langa fonua. ʻI heʻemau fononga ko ē Leimātuʻa. Mālō. Ka ʻoku ou faʻa lea ʻaki e meʻa ko eni. Faʻa lea mai kakai Leimātuʻa meimei vale. Ko ʻeku tali ko ē ki he lea ko eni, taha pē meʻa ʻoku meimei vale e fonua ko eni, ko e lotu pē. Moʻoni. Mālō. Pea ko e lea ia ʻoku ou fai maʻu pē au ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ne poaki mai foʻi lea ko eni ki Leimātuʻa. Ko ʻeku lea atu eni, kau langa fonua ʻo Leimātuʻa. Ko e foʻi masi ko ia, ka ʻasi ha tokotaha Leimātuʻa ha fonua. Neongo ko e tokotaha afe ka ʻi ai ha tokotaha Leimātuʻa, ʻe ulo pē ia. Moʻoni ia. Ko e lea ko eni, ko e lea moʻoni eni. Ko e fuofua fokotuʻu e kiʻi siasi ko eni ʻi Hemilitoni, ko ʻeku lea ko eni ke fanongo mai Hemilitoni kātoa. Ko mautolu ko e foʻi toko fā ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha lotu ia ai. Naʻe ʻi ai e foha Sāmiu Tupou, mahalo mou ʻilo e tama ko eni. Ko e tama ko Taniela, naʻa na faiako ʻi Leimātuʻa, mahalo ʻiloange he kalasi ko e Lēmani mo meʻa. ʻO fanauʻi ai ʻena kiʻi taʻahine ai, ʻena kiʻi tamasiʻi ai ʻo fakahingoa ʻe Hala, kaungāmeʻa Hala mo Sisi, mo e ongo mātuʻa ko eni. Fakahingoa ʻe Hala, foha e tamasiʻi mo e ongo mātuʻa ko eni ko Hala Mangaono. ʻOku kei heni pē tamasiʻi ko ia. Fakahingoa leva he ongo mātuʻa ʻa ʻAkanesi, ʻa Hala mo meʻa, ko e mali ia Siana ko eni. ʻO ui ʻa ʻAkanesi ʻa Hala, ko e ui ki he ʻAkanesi ko eni meʻa. Pea ko e foha lahi ʻa e ongo mātuʻa ko eni naʻe nofo ʻi ʻAlangi Hemilitoni ʻo ako fai, ʻo ko ʻene ako naʻe ako savea. Pea ko hono ʻapi naʻa mau paʻanga inu he ʻaho Sāpate. ʻO vale pē Sāpate taha ʻoku lea mai tama ko eni, ʻikai toe fai ha inu. Tau fokotuʻu e lotu. Ko e fuofua fokotuʻu ia siasi ko ē ʻi Hemilitoni. Taimi ʻe ne teʻeki mavahe ʻa Liufau ia mo Senituli. Naʻe ʻi ai e ʻapi ʻi ʻOkalani naʻe ui ko Fātaha. Naʻe fakatau ai e Tohi Tapu mo e himi he taimi ko ia. Ko e mau kole naʻe fai, kia Liufau, māhina kotoa pē ʻoku na fetongitongi ange mo Senituli, ki he kiʻi lotu ko eni. Ko ʻeku lea ko eni, ko e mau tuku paati pē, hū atu ki loto. Ki loto falelotu. Naʻe ʻohovale ʻa Pesi Paongo ia mo meʻa Sāpate naʻa na ongo mo Liufau. He ʻoku kakakaka hake ʻo tuʻu ki ʻolunga tā ʻemau temipale tapu. Kau meʻa, naʻa ku mei mate pē au mei muʻa, he sio mai ko ē kia Pesi Paongo mo Moa Laulile meʻa ʻenau anga ʻo kataʻi ange au. Ka ʻoku mou ʻilo e kiʻi foʻi maama ko ē naʻa ku tala atu ko ē, naʻe tutu e takataka mo ʻafa meletea mo meʻa. ʻIkai ke mate ia. ʻIkai ke mate. Leimātuʻa. Heʻikai mate foʻi maama ko ia Leimātuʻa ʻoku ou tala atu. Fē ha potu ʻi māmani ʻe ʻalu ai ha Leimātuʻa, ʻe ulo tokotaha pē ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e fonua naʻe mate he lotu. Ka ko ʻeku pole ia ʻoku fai kia moutolu. Ko ʻeku hiki mei Nuʻusila ki heni, ko u hangatonu muʻa ʻalu ki North. Feituʻu e kau ʻapo. Pea u feinga ai ke u aʻu ki he kolo naʻe ngāue ʻa Vaʻinga Veikoso. He kau ʻapo. Kei ʻilo e hingoa Vaʻinga. Kole ke hūfanga he fakatapu e poaki. ʻA e hingoa faifekau ko eni ko Mālōlō. ʻIloa hingoa Vaʻinga, kolo e kau ʻapo. Ko e maama naʻe ulo ʻi Leimātuʻa, ʻoku ulo ia ʻi māmani kātoa. Ka ko u kole ai Leimātuʻa langa fonua. ʻOua naʻa faifai tau mavahe mei he ʻOtua. Ko e tau mavahe pē mei he ʻEiki, ko e fie hā, ko e fie ʻilonga, ko e fie hā, te tau holofa. Tau lue lue fakataha pē mo e ʻEiki, ʻene pukepuke langa fonua Leimātuʻa, tuʻa ʻofa atu. Mālō. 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 Ko ia ki siasi ke malanga ai ʻa Pāutu, ē. Mālō, Pāutu. Mālō. Mālō. Kāinga, ʻoku toe ʻi ai ha taha ke fie vahevahe mai, ʻoku ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama he efiafi ni, ʻoku ʻatā ke vahevahe mai. Pea ka ʻikai pea tau. Solo, ke u kiʻi lea atu pē ʻo fakafofongaʻi atu e Langa Fonua ē. Fakafofongaʻi atu e Langa Fonua kia Keneti, ʻoatu ʻemau pōpoaki talamonū mo e ʻofa fakahoko atu kia Miss Peni, ko ia ko e fatongia ko ena ʻi he siasi kuo tokangaekina pea falala ki ai e siasi, ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa mo e talamonū ʻa e Langa Fonua ʻa Leimātuʻa kiate ia. Pea pehē foki kiate koe mo e ngaahi fatongia lelei ko ena kuo mou fokotuʻu mai mei Monterey. Pea poupou atu foki ki he lau ʻa e kiʻi tamasiʻi valevale ko eni ko Feinga ki he ʻū sea ko eni ko ē ki he kole ʻa Tēvita ʻa Faifekau. ʻE Solo, ʻoku tau mamata atu pē ki he ʻū fale kalapu ko eni ʻa Leimātuʻa. ʻEnau ʻela mai ko ē ʻa e mātuʻa tangata he ngaahi fuʻu sea hili ai ko ē pea mo ʻenau ʻū kumete kava Tonga. ʻE lava lelei pē ke nau fanongo mai hena ʻa Tuʻivaihoi mo e Faifekau mo Maʻu mo meʻa. Ko ʻene efiafi pē pō ako fetuku atu e ʻū sea ke ʻave ke nofo ai e fanga kiʻi tamaiki ke ʻosi e pō. Ko ia, ko ia. Toki fakafoki mai ʻo hili ai ʻenau kumete kava Tonga. Mahalo ko e foʻi tokoni lahi ia kia kitautolu ko eni mei muli, ke nau hanga fai e foʻi fatongia ko ia pea tau sio atu leva ke nau fie tokoni ko ē ʻanautolu. Pea hangē leva ʻoku ne hanga motivate kitautolu ke tau tokoni ke fakavavevaveʻi atu e foʻi fatongia ko ia. Ko e anga pē kiʻi foʻi fokotuʻu fakakaukau atu Solovesita. Mālō. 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 Ambassador. Mālō ʻaupito, Ambassador. Toe ʻi ai ha taha ke tokanga ke lea mai, te ke lea mai pea ke ʻomi haʻo kiʻi vahevahe. Mai masi ko eni ʻosi lalo ko ē. Mana, te ke kiʻi lea. Pū mai ʻo lohiakiʻi e kakai. Mana, fakamoʻui mai Mana hoʻo ʻotiō, ʻoku fakamoʻui mai hoʻo ʻotiō ke ongo mai pea ke kiʻi hū mai leva. ʻOku fanongo mai. Ko ia. Si, loi. Hū mai Mana ʻo ʻai kiʻi foʻi talanoa moʻoni. ʻOku tōmui atu au ia ko ngaahi fuʻu tuʻi loi kātoa naʻe toki ʻosi ʻeku fanongo ai. Pea ke u fakatapu. ʻO aofaki mei he kamataʻanga ʻa e kataha e Langa Fonua kae fai atu ha fanongo talanoa. Talanoa ʻa e kau poto ko eni. Ko u kiʻi fakafeʻiloaki atu pē, ʻuhinga ko Vasiti mo Kato mo e Mālō. Ko e mokopuna Satuala, ko e foha ʻo ʻAle. ʻIo. ʻE, teʻeki ke u miss tuʻo taha ʻe au ha sukumu. Ka ko u toki ʻasi mai ʻo lea atu. ʻOfa atu ko ʻOfa atu kia koe. Fanongo mai pē ko mou fakataha mo ʻiloa mou ngaahi hingoa. Ka ko u fiefia he ko e fuʻu taimi eni ʻoku fakalea atu kia moutolu. ʻUhinga ko e ngāue ko eni ʻoku fai ko hotau fonua. Ko e kōmiti foki eni, ʻoku ʻikai ke u kau ai, ko e meʻa pē ʻoku toki manatuʻi ai au, ko e taimi tānaki paʻanga. Ko ʻene ʻosi pē tānaki paʻanga pea ʻikai leva ke toe manatuʻi au ke u kau ha meʻa. Ka ʻoku ʻikai ko haku hanu ʻaku, mau taki pē naʻa feinga mo meʻa. Ka ʻoku ke kau ki fē? Kau ki Haʻano. Kau ki Haʻavakatolo. Ko e fakaongoongo pē, ko e fānau pē, ko eni pē fanga tamai, ʻoku nau tokangaʻi mautolu, ko e feinga mo meʻa. Ka ko e ʻi ai pē kiʻi meʻa, ko e kiʻi fiefia, ko e lau faingamālie ko eni he ʻoku kau atu. ʻOku sio hifo ke mau kiʻi kulupu fakatamaiki. ʻE muimui he fanga faʻē ʻoku nau nofo ʻAmelika. Kiʻi fatongia naʻe fakahoko ki ʻapi ʻo Saia. ʻOku ou fakafiefia. Ko e hangē ko e lau ʻa Feʻao ʻanenai, Ko e Langa Fonua, ko hono tokoni ʻa e ongo kiʻi kulupu ko e Glasgow mo e Lamanau. ʻO ia. Kapau ʻoku ʻikai ke aʻu mai ha konga ʻo e kakai eni hotau fonua ki he Langa Fonua. Ko e Lamanau mo e Glasgow ʻoku na tatau pē mo e Langa Fonua. Fakatau ai pē hona kōmiti lei mātuʻa. Maʻu ʻenau tohi pangikē. Ko e ʻuhinga pē ʻeku lea atu ko eni ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻi Nuʻusila ni. Kau lei mātuʻa, takatakai noa ia ʻo lope ʻo fakaanga mo ʻuhiʻuhinga. Kiʻi ʻuhiʻuhinga pē mo kiʻi lī atu ha tola ki lei mātuʻa, so fuke. Ke he ngāue lei mātuʻa. Moʻoni lā. Lele pē ngāue, ke pē ngāue ʻa e fonua. Ko e kiʻi foʻi piliki ʻe taha he fuʻu papa teuteu ko ena feʻunga tonu mo e ʻApositolo Lisala mo Sione Māhanga. ʻOku fiemaʻu he Glasgow ha fanga kiʻi foʻi piliki ke tānaki atu ki he langa ko ia ʻa e fuʻu pena ʻo hotau fonua. Ka ko hono fakakātoa ʻoku ou fiefia atu pē, ʻoku ou fanongo atu ki he siana ko Keneti, ko e ke ʻilo, ʻoku ou ʻilo lelei pē ʻa Pāʻutu he taimi ko ē mo e ʻEiki ʻene fakaʻolanga ʻo loi lei mātuʻa. Keneti, ko Keneti ko e mokopuna ʻo Saia Uho. ʻOku mou manatuʻi pē ko ʻeku faʻē mei Haʻa Tonga. ʻIo. Pea ko ʻeku tangataʻeiki ʻaku ko e Tonga ʻaʻana ia, ʻa Pasitoa, pea ko e tokoua ia, loi ko ena ko Feinga. Ko ia pē, ʻoku ou fiefia pē heʻeku kau mai kia moutolu, fuʻu fanga faʻētanga. ʻIo, ʻoku loi ʻa Feinga. Ko e tuʻu ia ʻi Nuʻusila ni. ʻAi, hū mai ke haʻu ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai meʻa ʻa lei mātuʻa ʻoku fai ke haʻu ʻo kau mai. Talaange ki he kakai ko paʻanga pui ia, ʻoku ʻikai ke te haʻu kau tuku hifo ʻa e fakataha. ʻOku ou fakakātoa atu kia moutolu, mālō Solo mai. Mālō. Mālō. Vilivaka ʻana ʻoku ʻasi hake. Mālō. Tā ko ena ko Vilivaka. Fakamoʻui mai pē hoʻo ʻotiō ko ena mate mai ke lea mai. Ko ia. ʻOku ongo atu. ʻIo, ongo lelei ʻaupito. ʻO, ʻio. ʻAupito, ʻio. Masi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fiefia pē he fanongo atu he talanoa fekauʻaki ki hotau kiʻi fonua. Pea ʻoku tuku heni ha fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Ne fofonga mai ki heʻetau ngāue ʻoku tau fai ai. Ko e ʻuhinga pē ʻasi atu Solo ko e fiefia pē ke kaungā fakamālō atu ki he fanga tokoua, he fanga tuofāfine, tamai, fanga faʻē kuo tau feʻaʻaki ʻi he pō ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe fai ki ai ha tokanga ka ko e fiefia pē mo fakafofonga atu pē ʻa e langa fonua ʻa Waikato. ʻOku mau māfana pē, pea mau fiefia pē ke fakaongoongo pē ʻo tali pē ki he ngaahi fiemaʻu pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fiemaʻu mai mei hotau kiʻi fonua. Kau tupu ai pea ʻoku ʻi ai fakamālō lahi atu kia kimoutolu kotoa pē mei he ope ʻoku tau feʻaʻaki ʻi he tau sumu ʻi he pō ko eni. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kia Lemani, mālō e kei pukepuke mai ʻa e ngāue kae pehē ki he ʻOfa atu. He foʻi poko ko ē. ʻOku lau, ʻoku ou lahi au ʻia koe ka kuo ʻosi ʻo. Ko ia ʻoku ou ʻoatu ʻa e ʻofa lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi ai. Mo tau fakafofonga atu pē ʻa e langa fonua ʻa e funga Waikato. Pehē ki he kau fefine, mo kimoutolu kotoa pē. Pehē ki he kau foʻou siʻi. Ko Holani. ʻIkai ke ʻi ai ha lea lelei ia ʻe maʻu ke fai ʻaki haʻatau talanoa ʻi he pō ni. Fakafiefia pē pea fakamāfana ʻetau feʻaʻaki. ʻOku tau fiefia ai ko e kei neongo ʻa e fuʻu faingataʻa ʻo tau tofanga ai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi pē ʻoku tau kei hao. Ko ai pē hotau tauhi, tau falala pē pea tau unga pē ki ai. Fai ai hotau maluʻi. Ia, Solo kae pehē kia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau feʻaki he pō ko eni. ʻOatu ʻa e ʻofa lahi. Pea mei he Langa Fonua ʻi he funga Waikato. Mau sai pē, neongo ʻa e fuʻu faingataʻa, mau malu pē. Hangē pē ko e lau tau felotuʻaki pē, ko e meʻa pē ʻoku tau hao ai mei he ngaahi faingataʻa. Mālō. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Vilivaka. ʻOku te ʻatā ʻoku ke fie lea mai. Fakapapau ʻe ʻikai te tau toki. Molisi ena. Molisi. ʻO, ko Molisi fakamoʻui mai ho ʻotiō Molisi. Meʻa ke Molisi, ē? Mālō pē muʻa kau tangata ʻe kei muimuia mai e fuʻu hala fononga faingataʻa ʻoku tau aʻusia. Neongo ʻoku tau tofuhia pē he faingataʻa ko eni ʻoku ʻefihia ai ʻa Nuʻu Sila mo ʻAositelēlia, ʻAmelika, ka ʻoku hangē pē ko e fakalotolahi ʻoku fai mei taumuʻa ʻe he ngaahi faʻē mo e ngaahi tamai, ngaahi tuofāfine. Ko e tau fanga kiʻi lotu vaivai pē ʻoku tau kei pipiki ai he taimi ni. ʻO tau kei maʻu ai ʻinasi ai he moʻui. Fakamālō lahi atu ki he ngaahi talanoa mālie kotoa pē mo melie ʻo e efiafi ni. Koeʻuhi ko e faʻahinga fatu fonua ʻoku tau fai, ko e feinga ke langa e fonua. Naʻa tau tutupu kātoa hake mei ai, pea ʻoku ou fiefia pē au ia maʻu pē he ʻoku lava eni e māhina ʻe mamaʻo mei he sumu. ʻOku lahi pē ngaahi fatongia pē ʻi fāmili ka ma ngāueʻanga. Toe aʻu mai eni ki he lockdown ni. Toki liliu mo e ʻū taimi ngāue, kae mālie ʻoku lava aʻu mai eni ki he ngāue ʻoku kei taimi pē meʻa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia te u toe tānaki atu, ko e ʻofa atu pē kiate kimoutolu, ko e fakalotolahi atu pē ki heʻetau ngāue, pea ke tau kei tuʻu maʻu pē heʻetau motō, mo ʻetau kei fai e ngāue ko eni, koeʻuhi ke ʻinasi ai hotau faʻahinga ʻoku nau kei toe ʻi hotau kolo tupuʻanga. ʻOfa atu ki ʻAositelēlia, pea kia Paʻutu, kae ʻumaʻā Fetaiaki. Mālō. Foki kia Hōlani. Pea ki ʻAmelika kia Lēmani, pea kia ʻAmipasitoa, pea foki kia ʻOfa. Pea mo e kau tangata mei ʻAmelika, pea foki ki he ongo tamaiki mei he fonua sino ʻaisi. Mālō mo kei laumālie, Sivasiti, kae ʻumaʻā Kakala. Mo kimoutolu kotoa pē, pehē foki mautolu ko Nuʻu Sila ni. Mau kiʻi ʻalu pē eni taimi mo ʻene kiʻi, ko e mau lockdown fakamuimui naʻe, ko e māʻolunga taha ko ē ʻo e kau puke he ʻaho naʻe aʻu 90 tupu. Ko e kakai ko ē naʻe fai hono feingaʻi ke maluʻi ko e toko 1000 tupu. Ko e mau lockdown ko eni he ʻaho ni, mau lolotonga lele taimi ni, kuo aʻu eni ki he meimei toko 1000 tupu kuo ʻosi saveaʻi he, I mean, 10,000 tupu kuo saveaʻi he kau poto, kau toketā, mo e kau fakatotolo, nau, ʻe toko 10,000 tupu ia ʻoku pau ke feingaʻi ke isolate nautolu, he ʻoku nau fekau lavelaveʻaki mo e kau original ko eni ʻa e puke, pea ko e meʻa ʻoku kiʻi faingataʻa ai. Ko e kole pē ia mo e ngaahi fakaʻānaua, ko e ngaahi lotu ko ē te tau fai, te nau fekaukauʻaki ai ke lava ʻo tolona atu ai e ngaahi faingataʻa. Pea ʻe ʻaho ki ai hotau ngaahi ivi, mo ʻetau talanoa ke fai ʻetau ngaahi ngāue angamaheni ʻoku tau fai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō pē ʻetau toe maʻu e pō ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. Mālō, Molisi. Mālō ʻaupito, Molisi. Ko e tui mahalo ko ʻene kakato ʻetau talanoa he efiafi ni. Tuku kehe kapau ko e ha taha ʻoku ke toe fie lea mai, ko ha meʻa ʻoku ngalo ʻiate koe, ʻe Solo, fakamolemole muʻa kau kiʻi lea, ʻoku kiʻi lea atu ko eni ʻe lava ʻo ka feinga ka ʻoku poupou kia Vasiti ʻi he mahuʻinga ko eni ko ē ʻetau tokanga ki heʻetau tui hotau mask. Pea mo tau fanofano hotau nima. Ko e ʻuhinga foki kuo mou toki aʻusia eni ʻe ʻAositelēlia mo Nuʻusila. Ka ko mautolu ʻi ʻAmelika ni, lahi ʻaupito e mate ʻa e kau Tonga. Tautefito ki he state ko eni ko ʻo mautolu, California, pea mo Salt Lake City. ʻIo, Salt Lake. Naʻa ma talanoa mo e kuini ʻanenai, talamai ko e ongo mātuʻa. Mate pē tangataʻeiki, mo ʻena kiʻi tama tokotaha pē. Hoko atu ʻena kiʻi taʻahine, ko e faʻē eni naʻe toki mālōlō mo ia. ʻA ia ko e ʻuhinga he naʻe kamata mai, naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ia ki he huhu ko eni vaccine ko eni ko ē ʻoku fai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e huhu ko eni. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau tufaki mai ʻa e ngaahi lau fakalotu mo e meʻa ko Tonga. Ke te ou na hanga ʻo mateakiʻi, tukuakiʻi, malangaʻi ʻoku ʻikai ke sai e vaccine. Kuo ʻikai ke toe fakangofua ke lele ʻenau polokalama ko ia. He ʻoku lāunga e Potungāue Moʻui ʻa Tonga, ko e ō ʻuluaki huhu pē, ʻoku ʻikai ke toe ō ange hoani. ʻOku mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ko ʻeku lea atu ko eni, ko e ʻuhinga, ko ʻeku māhanga ʻoku, naʻa ma huhu ʻi he huhu ko eni ko e Moderna, ʻa ia naʻe huhu ʻuluaki, pea ʻosi hoani. ʻOhovale pē kuo puke ka faʻa ʻalu maʻu pē ki heʻene ngāue, tā ko ē ʻoku puke ia mei he ngāue. Pea ʻikai pē ke ne toe lava ʻe ia ʻo ongoʻi pea ne kole ko hono mali leleakiʻi ia ki falemahaki ke toe lava e fakaʻuli ʻene meʻalele. ʻOatu ʻo huhu ʻo check atu ʻoku ne positive ʻi he Covid. Haʻu pē ke pongipongi ʻe taha, tangi he toketā, kuo ʻosi mole ʻa e siemu he Covid. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kapau naʻe ʻikai ke huhu, he ʻikai ke toe faingamālie. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻosi huhu pea ʻosi hoani, ʻoku lava he huhu ko ia ʻo ne hanga taʻofi ʻa e mahaki. Pea ʻoku lahi hotau kāinga Tonga tokolahi ʻoku ʻikai ke nau tui ki he vaccine. Pea ko eni ʻoku ʻosi e māhina ʻe valu, ʻa ia ko mautolu ko eni ko ē naʻa mau ʻosi huhu pea mau hoani, ʻe ʻosi e māhina ʻe valu te mau toe huhu leva. Ko e ʻuhinga he ko e Delta variant ʻoku haʻu he taimi ni pea ʻoku toe kovi ange ia ʻi he Covid. Naʻe tā mai ʻo taʻokete mei Hauaiʻi, ko e fefine eni ʻo nau siasi taʻu 20 tupu, kuo mate he pongipongi ni, mei he Delta ia. ʻAve ʻene faʻē ko e moʻua ia he Covid, ʻoatu ʻene tama ko e moʻua ia he Delta. Ko ia ʻoku kole atu ki heʻetau kāinga Leimātuʻa, ʻoku teʻeki ke tau fanongo ko e ʻi ai ha taha hotau fonua kuo mālōlō mei he mahaki ko eni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻetau fakaʻehiʻehi. Mo te tau ō ke, ko au ko e Kilisimasi ʻikai pē ke u ʻalu au ki he fānau. Ko e ʻuhinga he ʻoku nau ō ki he ngaahi feohiʻanga. Ko e sio atu ki he lele mai ʻa e ngaahi kātoanga ʻa ʻofafeʻao mo meʻa, fakafetaʻi pē ʻoku hao, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe puke ai. Ka ʻoku mahuʻinga ange ʻetau ʻuluaki sio kia tautolu mo ʻetau fānau mo ʻetau hako, pea tau toki ō fakakakato ʻi he maʻu fakafāmili. Ko e anga pē ʻeku kiʻi poupou atu kiate kitautolu langa fonua, ko e tau siʻi loto ke ʻi ai ha taha ʻe mole, teʻeki ke tau aʻu ki Leimātuʻa. Ia kuo lava. Ko ia pē ko e ʻofa lahi atu kiate kitautolu kātoa, mālō. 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 Mālō ʻaupito ʻa e fakatokanga ko ia pea ʻoku moʻoni ʻaupito e fakatokanga ʻoku ʻomai he ʻamipasitoa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau tokanga ʻaupito ki he konga ko ia. ʻOku toe ʻi ai ha taha ʻoku ke toe tokanga ke lea mai, ko ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Pē Solo ki lea. Kenneth. Ko u ʻuluaki pē ko u fakamālō lahi atu ki he ʻamipasitoa. ʻUhi ko e fakakoloa ʻoku fai, ʻuhi ko e fatongia ʻoku ʻi ai ʻa Misi Peni. ʻE moʻoni, moʻoni ko e koloa ia he kau Leimātuʻa kotoa pē heni, mau kāinga, mau feohi heni. ʻE māfana mavahe, ʻuhi ko e aʻusia ʻe Misi Peni ʻa e tuʻunga māʻolunga ko eni he siasi. ʻA ia ʻikai ngata ai, hangē ko e lea ʻoku fai ʻe Pāutu, neongo pe ʻoku anga fēfē ʻetau fononga, ka ʻikai ke mole tau māfana, ko e tau ʻilo ʻa Leimātuʻa. Ko e taha meʻa te nau māfana ai ka ko e lotu. Moʻoni. Ko ia ʻoku pehē fiefia, mo e ʻofa lahi atu kia moutolu te u ʻalu, pongipongi, ko e ongoongo fakafiefia ia, ʻe fakakakato e tala mahuʻinga ko eni, ʻoku ou tui, ʻe ʻikai ha Leimātuʻa ʻe taʻefiefia ai. Fakaʻosi pē ko ʻeku fiefia pē he teʻeki ke ongona au ha Leimātuʻa ʻe mole ʻene moʻui he mahaki ko eni. ʻIkai ko ha talaihanga mai. ʻOku tui kau pē ngaahi fungavaka he lotu. Ka ko e ongoongo fakafiefia. He ʻoku lahi ʻaupito e tō he kolona heni. Hangē ko Frisco, e Bay Area, lahi ʻaupito ʻaupito. Ka ko e ongoongo fakafiefia pē ia, neongo pē huhu, moʻoni ʻaupito. Talanoa ʻoku fai he ʻamipasitoa, ka ʻoku kaveinga folau pē ia ʻe Leimātuʻa. Ka ʻoku lea pē he ʻaku ia, ʻoku lahi pē kau Leimātuʻa, ʻoku ʻikai ke hū. ʻOmai pē pea mo e ʻuhinga. Mau kau pē au ia mo hoa he huhu. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ia ki ai. Ka ʻoku ou fiefia pē au, ʻoku ou ʻilo lelei pē, teʻeki ke ongona pe ko fē ha tapa ʻo māmani, ʻoku ongona mai ha Leimātuʻa. Moʻoni. Ka ʻoku ou ʻaupito neongo pē pe ʻoku fēfē ʻetau ʻalu he māmani ko eni. Ka ko e fonua naʻa tau lea naʻa tau tupu ʻi he kakai naʻe māfana hono fai lotu. Moʻoni ʻaupito. Fiefia pē pea mo e talamonū atu. Neongo pē huhu mo e hā, ka ʻoku ʻikai ke hiki ai ʻetau mavahe, ʻetau falala kakato ki he ʻOtua. Moʻoni ʻaupito. Ko ia pē, ʻofa atu. ʻOfa atu Kele. ʻOfa atu. Mahalo ko e kotoa pē, ko e lava pē ʻetau polokalama he efiafi ni. Kimuʻa ke fai pē ha fakamālō kiate kimoutolu, pea toki kole leva kia Vilivaka ke fakamoʻui mai ʻene ʻotiō, ke fai mai haʻatau fāmili, pea tau mātuku leva he pō ni. ʻE kāinga langa fonua, ʻoku fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he lava ʻetau polokalama. Pea ko e konga ia e polokalama ʻoku fakafiefia, ko kimoutolu ʻoku mou hū mai, fai ngaahi vahevahe fakamāfana ʻaupito. Kiate kimautolu ʻoku mau vakai atu ki ai, ʻoku ʻikai ke mau fuʻu ʻiloʻi lelei e ngaahi hisitōlia ko ia, ʻoku mau fanongo ai. Pea fanongo ai mo e fānau, pea mo hotau kāinga, ki he ngaahi talanoa, ngaahi talanoa naʻe fai ʻe Pautu, ngaahi vahevahe kotoa ʻoku mou fakahoko, ʻoku fakamāfana ʻaupito ia ʻa e fanongo ki ai. Tau fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga Leimātuʻa, ʻi muli, tokoni kotoa pē ʻoku mou fai, ʻoku ʻikai ke tuku hono fakamālōʻia kimoutolu he uike kotoa pē, ko e hā e kiʻi sēniti ʻoku ke tokoni mai ki heʻetau langa fonua, ʻoku ʻaonga ʻaupito ia ki he ngāue pea mo e langa ʻoku tau fai ki Leimātuʻa. Fakamālō lahi ki he kulupu ʻa Lamanau, pea pehē ki he Let's Go. Ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku mou fai, pea mo kimoutolu kāinga ʻoku mou tokoni ki he ngāue ko eni, fakamālō lahi kiate kimoutolu. Ko e ngata ʻetau polokalama he efiafi ni, tau toki hoko atu he Zoom he uike kahaʻu, tau kole kia Vilivaka ke ne fai mai haʻatau fāmili. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi. Ko koe ko ʻemau Tamai, ko e Tamai fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻA e ʻAfiona ʻoku ʻoʻou ʻa e pule pea mo e mālohi. Mo e meʻa kotoa pē, kotoa pē he ʻunivēsi ko eni, ʻoku mafeia ia ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e pō ko eni ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tuli ia, pea ʻoku ʻikai ke lilo ia mei ho fofonga kiate kimautolu. ʻA e kiʻi polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe Langa Fonua ʻa Leimātuʻa ʻe ʻOtua, ʻo fai ai ʻa e talanoa fiefia, pea mau māfana ai he ngaahi talanoa ʻoku fai, ʻoku makatuʻunga pē ke ʻoua naʻa mau mamaʻo mei hoʻo ʻAfio. Ka ai ha meʻa heʻikai kau ai ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai ke malava. Ka ʻilonga ha meʻa ʻe tā kau ai ʻa e ʻAfiona, heʻikai hē ha fononga ʻo ka falala ki hoʻo ʻAfio. ʻOtua, kuo ikuna ʻa e fatongia ʻo e pō ko eni, ʻa e talatalanoa mo e polokalama ʻoku fokotuʻutuʻu ʻe Solo kae ʻumaʻā e kau fefine, kae ʻumaʻā e kau tangata ʻi he pō ko eni. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu pē, mau kau pē koeʻuhi ko e fuʻu faingataʻa ʻoku ne ʻahia e māmani ko eni, ʻOtua. Mau lotu, ʻOtua, ki homau ngaahi loto fale. Pehē ki Leimātuʻa, ka pehē ki homau ngaahi loto fale ʻo e Leimātuʻa kotoa pē ʻi muli. Mau lotu atu, ʻOtua, tuku muʻa ke hangē ko homau ngaahi loto fale ko ha hepelū ʻi ʻIsipite. Ke laka ʻi he faingataʻa, kae tuku pē ʻOtua ke fai ai homau leʻohi. Tāpuaki mai kimautolu ʻOtua, ka mou toe ʻi ai hamau fehaʻaki he uike kahaʻu na. Kau ai pē mo kimautolu. Pō ni ʻOtua, mo hono fonongaʻanga. Tuku hifo ho kaate ʻāngelo ke ne huiva mo hena ʻiate kimautolu. Ko e finangalo ke mau aʻusia ʻa e ʻaho ʻapongipongi na. Ko e ʻaho pē ia ke toe langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona heʻemau moʻui. Ngaahi meʻa ʻoku mau aʻusia heʻemau kole fakakakato kimautolu. Kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO ʻaloʻofa, nofo maʻu ia ʻi he langa fonua ʻa Leimātuʻa. Kae pehē kia kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata, pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. Vasiti. Good night. Mālō. Mālō, Vilimaʻa. Mālō. Mālō, ko mālō, ko mei hoko tolu.